Vho Mukwevho uri vha ri rangisele hoyu mushumo washu kha Ramakole 161 ri tshi khou vhidza Vho Mukwevho. Nga dzina ḽa Khotsi na ḽa Murwa na ḽa Muya Mukhethwa, amen. Kha ri rabele. Khotsi wa tshilidzi Ramaanḓa nṋe mulalo, Mudzimu wa lufuno, ri khou tama u sendela phanḓa tshifhaṱuwo tsha vhone masiari haya a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ri ranga nga u livhuwa Mudzimu wa tshilidzi mbavhalelo yau, ye Mudzimu wa tshilidzi tshe ḽa tsha ri khou vhona vhuhulwane ha vhone. Ri khou livhuwa mutsho wo raliho we wa ri tonda ngawo musi ri tshi khou sendela hafha ri tshi khou kumedza mushumo woṱhe wa tshihumbudzo we ra tshila na miyashu vhoinzhi. Mudzimu wa tshilidzi ra vha vhona. Baba wa ḽiṱaḓulu-ṱaḓulu ra guda zwinzhi. Ndi zwine ra sendela ri tshi ri, Mudzimu wa tshilidzi, farisa mushumo khoyu u thoma kha mutshimbidza mushumo, zwiambi zwoṱhe, Mudzimu wa tshilidzi, ri khou zwi kumedza phanḓa tshifhaṱuwo tsha wone uri mushumo hoyu u tshi yo fhela ri ri Yehova ri a vha livhuwa. Baba wa ḽiṱaḓulu-ṱaḓulu, ri khou ramba maanḓa a Muya Mukhethwa u dededza vhone vhane vha kha ḓi vha dzinḓilani vha swike vho vhulungea nga tshilidzi tshau tshikhethwa. Musi iwe u hone, Mudzimu wa tshilidzi, zwoṱhe zwi ḓo ya zwa tshimbila nga nḓila yavhuḓi. Ri a vha livhuwa dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo. Amen. Arali vho no ri vulela mushumo, zwoṱhe ri a fhulufhela uri zwi ḓo tshimbila nga ngona. Na vhane vha kha ḓi vha dzinḓilani vha ḓo swika zwavhuḓi. Ri tshi khou ḓou ṱanganedziwa ri ḓo humela Vho Elnothononda Elnethonzhe. Vho Elnethonzhe ndi vhone vhane vha ḓo ḓa vha ri ṱanganedzela vhathu. Elnethonzhe a ri imbe 155 ri tshi khou vhidza Vho Mister Elnethonzhe. Yesu Kristo ane a vha khotsi kha vhoriṋe. Haleluya. Amen. Vhone thonzhe ndi vhenevha vha no khou amba, vha khou ḓo vha ṱanganedza. Zwo ṅwaliwa na kha maṅwalo makhethwa uri ri funa u ṱanganedzana. Fhaḽa kha Vharoma 15 verse 7 upfi ṱanganedzanani vhunga Kristo Yesu o ri ṱanganedza. Zwi amba zwori hezwi zwoṱhe zwine riṋe ra khou zwi ita na hangei ṱaḓulu zwo dzula zwo itiwa. Haleluya. Zwino masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi ro ḓa fhano ri khou humbula mia vho riṋe, makhulu wa vho riṋe, makhadzi wa vho riṋe, zwezwo zwine vhone vha vha vhidzisa zwone. Ndi ḓuvha ḽa havha muthu, a ri ye ri ambe nga havho ri sa vhi ra tata tshithu uri nṋe ndi ḓo vha ndi khou amba nga ha mini. Arali a nga vha a nṋe, havha muthu nṋe vho tou nngalusa no tou nngalusa, vho kona u gudisa na u ṱavha muroho. Vhathu vha no nḓivha vha a kona u zwi ḓivha uri ndo aluwa ndi tshi ṱavha miroho dzingadeni dza vhathu, miroho yanga i tshi vha yavhuḓi. Zwino ndi khou zwi ambela hezwo uri nṋe ndi khou ṱanganedza vhathu vhoṱhe ndo imela holu lushaka lwa Sula uri vhathu vhoṱhe a vha pfe vho ṱanganedziwa fhano denndeni hei, vha ite zwoṱhe zwine vha nga kona nga hazwo, hu u imba vha imba. Thi ri upfi a ri anane na zwe riṋe ra ḓela zwone fhaḽa Bivhilini? Zwino na riṋe a ri anane na hezwo zwe riṋe ra ḓela zwone ri tshi khou imbelela, ri tshi khou amba nga ha havha muthu vhe riṋe ra ḓela vhone fhano. Ri songo vha rateledza uri hei ri khou ṱoḓa u itani, a ri ambe. Vha tshi ruṅwa nga mupo kana vha khou ṱoḓa u fhindula luṱingo, hu na nnḓu mbili dzi no fana dzi re nga ngeno, vha ya. Ndi khou dovholola, hu na zwiṅwe zwine a vha zwi pfesesi fhano ha Sula, vha ri kweta, riṋe ri ḓo vha thusa nga zwezwo zwoṱhe zwine vhone vha ḓo vha vha khou ṱoḓa zwone. Haleluya! Haleluya! A ri imbese, ri tshi imba zwi ita uri mbilu dzavho riṋe dzi rotholelwe zwavhuḓi. Vho Ṋethonzhe na muṱa wa ha Setsula vha khou livhuwa. Ndaa. Ndo vhuya habe ri tshi khou isa phanḓa na mushumo washu wa ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi tshifhinga tsha dzi remarks hafhaḽa kha program. Tsha u thoma ndi ḓo thoma nda ḓi amba dzina ḽanga. Ndi nṋe Ruth Mutsila ndi wanala hanengei Luṱere. Hu na luimbo hafhanoni Hupfi mukegulu vha vha tshi lu funa nga maanḓa lwa 146 lwa lu tshi ri lu tshi imbiwa vha takala nga maanḓa. Ee 156 156 a ri lu imbe ri lu imbe nga mazhuluzhulu hupfi mukegulu vha vha tshi lu funa 156 lu tshi khou imbiwa Vhaḽa vhe nda ri vha sendele phanḓa vha ḓo ḓa vha sendela phanḓa, ra vha ri tshi khou ḓo wana tshiambi tsha u thoma. Tshiambi tsha u thoma tshashu ndi family representative ine ndi Vho Mister MM Sitsula, ndi tshiambi tsha u thoma. Vho no fhedza u amba, ndi ḓo ḓa nda amba moving forward uri ri zwi itisa hani uri ndi si tsha dzhenelela hezwi havha vhathu vha khou amba. Vha ḓo vha vha khou tou sielisana, ro ita na luimbo vha khou sielisana uri nṋe ndi si tsha amba every speaker tshi tshi amba. Zwa zwino a ri imbe 1, 5, 6 ri tshi khou vhidza Vho Mister MM Sitsula. Ndi thoma nga u resha tshivhidzo tshoṱhe dzinani ḽa Kristo mutshidzi washu. Amen. Amen. Ndi khou tama u ṱhonifha vhuhone ha vhafunzi na vhurangaphanḓa hoṱhe ha kereke ya Lutere Na vhaeni vhoṱhe vho ḓaho fhano muṱani wa hashu, and all protocols observed. Riṋe sa muṱa wa Sitsura ṋamusi zwifhaṱuwo zwo kotama. Muṱa hoyu vha sa u ṱalusi vha ri ndi lushaka-ḓe lwa Sitsura. Riṋe ri tou vha Vhavenḓa ve. Dzina ḽa uri Sitsura a si tshifani, ndi dzina ḽe makhulu wanga vha ri vha tshi dzhena vhuhosi Tshidzivhe vha ri nwa ḽone uri iyani ni tsure muṱa hoyu nga iṅwe nḓila ni cleane tshika yoṱhe ire hafha muṱani u sale muṱa wavhuḓi. Zwo tou khakhea fhedzi havha vhaṅwe vha tshi dzhia basa vha vho shumisa ḽone matsiko a si tshifani ndi dzina ḽa vhuhosi ri vhakololo vha Tshidzivhe. Vho Angelina ro tshila navho fhano muṱani washu ro vha vhona vha tshi ḓa hafha muṱani vha ḓa vha ita zwiḽa zwine Vhavenḓa na Vhasotho vha fana ngazwo zwa uri mufumakadzi u ḽiwa zwanḓa ro zwi vhona zwanḓa zwavho fhano muṱani washu ro vhona lufuno lwavho ro vhona u ḓinetisa havho na vhuḓikumedzeli havho sa mufumakadzi wa muṱani ro ḽa mitshelo ya vhuthu havho. Muṅwe muṅwali u ri, The only thing that a blind man can see is kindness. And the only thing that a deaf person can hear is kindness. Zwi tshi khou amba mini? Uri wa vha na vhuthu u a kona u ṱanganedzea na nga bofu ḽi sa vhoni zwine wa khou ḽi itela zwone ḽi a kona u zwi ṱanganedza ḽa zwi vhona ḽa zwi funa. Na dzinganḓevhe ḽi a kona u ḽi a kona u pfa ḽa vhona zwine wa khou ita zwone ngauri zwi vha zwi tshi khou bva kha vhuthu vhune vha vha naho. Havha vho Angelina riṋe ri vha vhona sa muṱa fhano muṱani wa Sitswana. Ndi zwone vho lwala. Ro vhona u vhaisala havho maṱungu a tshi ḓi ḓa ri tshi ri a si musi ndi matshelo. Zwoṱhe zwo itiwa nga muṱa zwo ita uri khamusi vhutshilo vhu ḓo dovha ha vhumbea vha dovha vha vhuya vha vha na riṋe. Mara zwo fhedzisela Mudzimu a tshi khou vha fhodza lwa tshoṱhe, a vha fhodzela u ya hayani ṱaḓulu. Ndi zwone zwine zwa ri khuthadza zwa rudza mbilu dzashu uri vho awela ngauri vho awedziwa nga Muṋe wa vhutshilo. Riṋe o vha o tou ri hadzima vhone tshifhinga tshawe tshi tshi swika a vha dzhia. Ndi khou nyanga uri kha vhananga Mulisa, Mulayo na Tondani ma vho ṱuwa. Muṋe wavho o vha awedza mara hafhaḽa phanḓa hu kha ḓivha na vhutshilo vhune Mudzimu a khou ṱoḓa ni tshi vhu tshila. Arali ni tshi khou ṱoḓa u fana navho na ḓo swika vho ḽiṅwe ḓuvha hangei ṱaḓulu na kona u vhonana navho na edza zwa muimbi hafha kha luimbo lwonolwo 156 uri ndi swikevho hu rendwaho nga vhakhethwa na swika na vhona navho navho na renda Mudzimu navho. Edzani zwe vha ita zwone vha tshi ri, Vhutshilo a si hanga, vhutshilo ndi ha Mudzimu, vha tenda u vhu kumedza Mudzimuni. Ri tama u livhuwa na kereke ya Luṱere ye ya vha itela zwoṱhe, ya vha endedza nḓilani ya Murena u vhuya u swika na ṋamusi vha tshi kha ḓi ita. Riṋe sa muṱa ri khou ri, Mudzimu kha vha tonde a vha ite nga vhuthu vhashu. Riṋe ro zwi vhona, fhedzi a ri koni u tou ri as simple as all that. Ri khou ṱanganedza, ri khou tou humbela maanḓa kha Mudzimu uri a ri konise u kona u tshila na nyimele heyi, mara maṱo ashu a tshi kha ḓi vha o lavhelesa kha Muṋe washu. Mudzimu kha vha tonde a vha ite nga vhuthu. Amen. U pfukiselwa hetshi tshipiḓa nga Vho Mister MM Sitsula. Ri ḓo humbela. Dzi siblings. Dzi siblings dzi tshi ḓa dzi ḓo mbo ḓi tevhelwa nga former colleagues. Siblings ndi Mrs R Netshiozwi, former colleagues Mister Netshivhumbe. Ri ḓo u imba 155 ndimana mbili. Ndimana mbili dzi tshi fhela hu ḓo mbo ḓi ḓa dzi former colleagues ra fhedzisa verse mbili dzo salaho. Yesu nkokotse nisende tsini na iwe ndiawele le mwana wa u Ndi khou lumelisa vhathu vhoṱhe nga dzina ḽa murwa washu Yesu Kristo amen. Amen. Nṋe ndo ima hafha ndo imela dzi vharathu na vhakomana na dzikhaladzi dza vhovhengani mufumakadzi wa vhaṋe Angelina Sisule. U nga ri mini arali ni u tshi khou ṱoḓa u amba nga ha muṱa ha mufumakadzi wa vhaṋe vhovhengani Angelina Sisule u tshi khou tea u amba nga ha vhutshilo havho sa ṅwana wa mme, u tshi khou tea u amba nga zwe vha u itela sa ṅwana wa mme avho, u tshi khou tea u amba nga zwe vha u alusa u tshe muṱuku sa uri ngori ndi vhone vhe vha vha tanzhe vho ri dededza vha ri sumbedza nḓila. Vho Angelina vhe nga ni na mukomana wanga tshitanda tshavho vho tshi siela nṋe mara ndi khou tetemela uri ndi ḓo tshi kona na mara ngauri mudzimu a hone vha ya konisa ndi ḓo tshi kona. Vho Angelina vhe nga ni sitsula a thi khou amba ngani ya vhutshilo mara ndi khou pfa uri ndi tea u thoma henefho. Vho bebiwa nga ṅwaha wa 1953 nṋe navho ro fhirana nga miṅwaha miraru. Nṋe ndo bebiwa nga ṅwaha wa 1957 havha mukomana wanga arali ho vha hu tshi pfi vhathu vha na tshifhinga uri ndi ambe nga ha afho nda ndi tshi nga amba ubva zwino u swika 7 yanga madekwana ndi sa fheleli mara ngauri ri vhathu vhanzhi hafha rine ra khou tea u dzhenelela zwipiḓa ndi tou zama u khaula khaula. Vho Angelina ro dzhena tshikolo roṱhe tshikoloni tshithihi tshifhaṱo ha ḓo swika tshifhinga tshe makhuwa musi vho ḓa vha ri ri pfuluwe ri pfulutshele zwitensini riṋe muḓini washu ro vha ri zwisiwana ri tshi pfulutshela zwitensini ho vha hu si na tshelede yo u hira muthu uri a ḓe a ri fhaṱele muḓi une ra ḓo dzula khawo. Nṋe na mukomana wanga ro foroma zwidina musi ri tshi vhuya tshikoloni nga ṅwaha wa 1977 nṋe ndo vha ndi private teacher vhone vha thitshere ḽa vhukuma vha khou bva tshisimani. Ra vhea muanganngwa wa wa vothi muṅwe u ḓo bva na ḽaini nga ngei ri khou fhaṱa habe ngori tshelede yo fhaṱa iwe vhone vha khou bva nga ngei nṋe ndi khou bva nga ngei ra i fhaṱa nnḓu ya fhela ra ḓo ya vhona mafesitele ra ri khou ṱoḓa vho tshikhuwa tsha uri vhona riṋe vho ri semendela tshelede yo hira goloi uri i yo hwala muṱavha a rina ro hwala nga dzindishi na mukomana wanga ri tshi bva mutasala ri tshi hwala muṱavha wa maḓini ri tshi khou ḓo plastela ra semendelavho ra dzulavho kha nḓuvho yo semendeliwaho ra ḓadza vho semende a thi nga esi kule ri tshi ḓa hafho vha ḓa vha ṱuwa vha ya vha malwa ha sitsula ha sitsula vha henefha vho sitsula ra ri tshi ḓi ḓa ri tshi vha vhona mukomana wanga nṋe dzi two piece dze nda dzi ambara ndi nnzhi vha vha tshi ri vha tshi vhona ṅwana wa mme avho a tshi khou a sa khou vha na tshithu a tshi khou tambula vha vha si na vhutshivha vha vha tshi ri rengelafho ha ḓa ho ḓuvha ḽavho ḽa kovhelavho kha vhone. Na nṋe vho nda pfha uri na nṋe mukomana wanga ndi tea u vha thusa. Kharali hu na manese hafha vha zwi humbula zwa uri ho vha na muṅwe ṅwaha we ra pfhi ri a fiwa pharity. Heiḽani pharity nṋe a thi ngo ḽa na peni na zukwa yayo. Ndo vhona mukomana wanga zwi tshi khou konḓa nda ḓa khavho nda ri mukomana wanga heyi tshelede ye nda i wana hangei Bufuli ya pharity a thi khou ḽa na peni ndi khou vha fha. Ende a thi khou tou vha koloda ndi khou tou vha ṋea ngori arali nda ri ndi khou vha koloda ri ḓo luṱana musi zwi si tsha konadzea uri i vhuyele murahu. Ndi a ḓa kha vhuṱungu havho vho ḓo adimithiwa hangeini Polokwane nṋe ndi shuma Joburg. Nda zwi pfa zwa uri ndi nga si lindele ndi tshi ofa ndi tshi yo vhona ṅwana wa miyanga. Nda tshaisa nga matsheloni Joburg nda dzhena nḓilani nda ya Polokwane nda ya nda vha vhona. Nda humela mushumoni nda swika mushumoni hangei nda shuma. Ndo vha ndi tshi renga airtime ya ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ya 30 rannda ndi tshi vha foinela ndi tshi foinela na manese ndi tshi foinela na vhone vhaṋe ndi tshi amba navho ndi tshi foinela na Tondani we a vha haningei uri zwi khou tou itisa hani. Vha vhuya fhano hayani nda ḓa hafha vho ri vho mpfoinela uri kha ndi ḓe. Ndi tshi swika hafha ahuna zwine vha mbudza mukomana wanga mara ndi khou livhuwa Mudzimu uri khamusi zwe vha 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 khou mbidzela zwone vha vha tshi ḓo mbudza khamusi nda sa zwi kone. Nda ṱuwa nda ya hayani nga matshelo vha dovha vha founa mmbidzeleni vho Regina. Ndi tshi swika a huna zwine zwa ambiwa nda soko zwi vhona uri na zwezwo khamusi muhwalo wa vha khou ṱoḓa u nkhwesa vhone ndo vha ndi sa ḓo u kona. Khezwi ya vho ṱuwa vha hwaliwa vha ya sibadela tsha Vhufuli nṋe ndi khou founela nese wa haningei uri vho vuwa hani u khou nṱalutshedza uri ha vho vuwa vha vha khou amba vha tshi ndi khou ṱoḓa vho Regina ndi khou ṱoḓa pfareleni. Ndi ri nga madekwana vhone vha tshi dzhena ndi ḓo founela nda pfha uri vho vuwa hani. Ai ndi vho pfha upfhi mukomana wanga vho ṱuwa. Muṅwe wa vharathu vhanga o zwi amba a ri havha mukomana washu vho tou ri shavha ngauri ro vha ri sathu zwi humbulela mara Mudzimu vha vho zwi vhona uri ndi ḓuvha ḽavho ḽo ri vha takuwe vha ṱuwe. Ndi khou pfa ndi khou livhuwa Mudzimu nga zwezwo. A thi na manzhi ane nda nga ambesa ndi nga ndi nga amba vhathu vha vhuya vha kumedza ngauri zwinzhi zwe mukomana vhanga vha nyitela zwone vha ri itela zwone ndi zwinzhi ndi zwinzhi. Nda ndi tshi khou ri kha vhana vhavho lufuno lwe lwa vha lu na miya vheinwi ndi khou humbela uri arali na sa lu practice ni ḓo vha ni na mulandu. Haleluya. Amen. Ndo livhuwa mutshimbidza mushumo ndo livhuwa mutshimbidza mushumo vha muṱa wa Sisula ndi khou livhuwa u ṋewa tshifhinga hetshi tsha uri kha vhashumisani vhoṱhe vhe vho Sisula vha shuma navho vho ntopola uri ndi ḓe ndi ambe vhuimoni ha havho vhathu. Arali vha sedza vha tshi pfa nga nganeavhutshilo ya mukegulu vha ḓo wana uri mukegulu vho shuma kha zwikolo zwinzhi nga maanḓa. Tshipiḓa tshine tsha vhidzwa upfi Department of Education tsho ṱanḓavhuwa badi. Mukegulu musi vha tshi thoma tshikolo haningei Tshipako vho vha vho dzhoina Department ya Education u vhuya u swika nga 2016 vha tshi ṱuwela Department ya Education. Zwi amba uri vhathu vhe vha shuma navho ndi vhanzhi. Zwino nga zwezwo ndi khou ri ndo livhuwa badi u topoliwa. Vho Sisula nṋe ndo shuma navho, mukegulu ndo shuma navho. Ndi tshi shuma navho ndi nga murahu ha musi mukegulu vho vha vha tshi khou bva kha tshikolo tsha Magidi tshine tsha vha nga hanefha ha Magidi nga zwithu zwine ra zwi vhidza uri ndi R na R. Vha ḓisiwa tshikoloni tsha Siambe he vha ḓa ra shuma roṱhe. Zwe mukegulu vha ri sumbedza zwo vha zwi tshi takadza badi. Vho ri nga tshifhinga tsho tou thoma vha tshi tou ḓa vhe ri muhulwane wanga vha tshi khou amba muṱuku khavho muhulwane wanga zwine vha fanela u ḓivha zwone ndi hezwi nṋe musi ndi tshi ḓa tshikoloni nga matsheloni ndi ḓa nda thoma nda ṋea vhana mushumo nda dzulela zwiḽiwa ndi tshi sedza nda wana uri na ngoho mukegulu vha vha tshi ḓa na tshibakete tshi na vhuswa. Sa muṱuku nga hetsho tshifhinga i nda sea vhe ra ni ḓo zwi vhona. Na ngoho mukegulu vha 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 tshi ḓa na tshibakete tshine tshibakete tsha hone tsho vha tshi na vhuswa, vha dovha vha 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 tshi vha vha tshi khou ḽa miroho. Ho vha hu si na ṋama kha zwine vha vha khou ḽa, madelele anea, vho mandande, vho mini, zwi tshibakete itsho tshi ḓo vha tshi na hezwo zwiḽiwa. Zwino tshiṅwe tshifhinga mukegulu ha mbo ḓi vha na na thiripi vha ya Musina na vhana. Zwe nṋe nda ndi songo ya ngauri nda ndo ḓi tou rumela vho vhathu. Musi mukegulu vha ngei Musina ha pfi hu khou iwa hu khou ango pfukiwa Beit Bridge vhathu vha ya vha khona kha ḽa Zimbabwe. Zwithu zwe zwa ḓo mangadza ndi zwa uri mukegulu Zimbabwe a vho ngo kanda. Vho ri vha tshi tou tshimbila, ndi khou pfa nga vhe nda vha rumela, vho ri vha tshi tou tshimbila vha tshi tou swika vhukati ha Beit Bridge vha mbo ḓi collapse. Ndi hezwi vha tshi hwaliwa vha isiwa Musina, nṋe nda founeliwa nda fhedza nda ṱuwa nda ya nda vha ṱolela sibadela tsha Musina, vha si vhe vha mbona. Tshifhinga tsha musi vha tshi vho vhuya ndi tshi ri a mukegulu vho zwi vhona na uri ndo ḓa nda vha ṱolela, vhe ri ni ḓo zwi vhona. Ende zwa vhukuma ndo vha ndi sa zwi ḓivhi uri matsina vhane vha khou zwi ḓivha, vhane vha kha ḓi zwi humbula vha zwi humbula uri Tshiandima ho vhona dzi feme ti. Hedziḽa feme dza dzi tshi ita zwithu ti. U ya nga nṋe nda zwi vhona uri na muvhilini hafha ri na dzi feme. Feme dzi a ita mini? Dzi a vala. Mara hu tou uri dzi tshi vala a dzi vali nga mini? Khathihi, dzi vala nga mini? Nga nthihi nga nthihi. Ndi hone he nda ḓo zwi vhona zwa uri matsina kha mukegulu ho swika vho hedzi feme dza vha dzi khou ita mini? Dzi tshi khou vala. That's it. Ndi ngazwo vho vha vha tshi ita mini? Vha tshi ḽa miroho. Ende zwa vhukuma mukegulu ho swika he nda ḓo vha vhudza na nṋe musi feme dzi tshi vho vala uri mukegulu zwo thoma zwiḽa zwithu. Matsina hezwiḽani musi vha tshi tshimbila na na tshibakete na miroho yavho a si uri ṋama vha vha si na tshelede ya u renga, hu tou uri ho vha ho no vala mini? Feme. Ndi zwiṅwe zwa zwithu zwe nda ḓo guda kha mukegulu uri matsina tshifhinga tsha musi feme dzi tshi vala zwithu zwi a konḓa ngauri hezwo zwithu zwi no pfi madelele, mashonzha, mukusule, hezwo zwithu u ḓo zwi ḽa ṋama i hanefho tsini. Ndi zwiṅwe zwa zwithu zwe nda zwi guda kha mukegulu. Mukegulu vho vha vha tshi funa badi vhana vha tshikolo, vha vhuya vha tou dzula fhasi kilasini yavho vha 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 tshi khou ḓi shumela, a hu na muthu ane a nga dovha a khakhisana navho ngauri vho vha vho ḓiimisela uri nṋe ndo ḓa u shuma. Na nga ṅwaha wa 2016 musi ri tshi fhambana, vho tou thoma vha onesana na vhana vhavho vha ri nṋe ndi khou yo u awela. Ende na ngoho vho ḓa vha awela. U ya nga ha nṋe ndi khou pfa uri mukegulu vho vuledza mbambe yavho. Mukegulu vho vuledza mbambe yavho, ro ḓiphiṋa badi nga u vha navho. Nga zwezwo zwiṱukuṱuku ndi ḓo ri muya wa mukegulu u eḓele nga mulalo. Ndo livhuwa. Ro livhuwa zwiambi zwivhili zwo pfukaho. Ri khou livhuwa na u ṱhonifhiwa kha tshifhinga. Zwa zwino ndi ḓo vha ndi tshi khou vhidza vhangana. Ho ṅwalwa upfi friends, thi ḓivhi zwa uri Vho Ṋembambula vha ḓo ḓa na vhaṅwe naa? Hu tshi bva Vho Ṋembambula hu ḓo ḓa muneiba wavho Mister Ḽigunuba. Ri ḓo imba luimbo lwa 226. Ri ḓo thoma nga ndima nṋa dza u thoma ra ḓa ra fhedzisela nga 5 to nga 5 u swika 8 ri tshi khou takusa Vho Ḽigunuba. Nga nga iṅwe nḓila a ri nga luimbi lwa fhelela, ri ḓo lu khaukanya kha verse 4 uri Vho Ḽigunuba vha kone u takuwa vha ḓe vha ambe. Ro livhuwa. Tshifhinga tshanga tsha u ṱuwa a hu na a tshi ḓivhaho, ndi ḓo tshenuwa ho tutuwa lufu swina ḽi nṱuvhaho. Nga Yesu, Nga Yesu o mpfumelaho, na lufu lu ḓo nakaho. Nga Yesu, Nga Madekwana, madekwana, madekwana ndichiyola ativirwa zwa matshelo nga Yesu, Yesu o mpfumelaho na lufu lu ḓo nakaho nga Yesu, Yesu o mpfumelaho na lufu lu ḓo nakaho. Umpfunze, umpfunze Yesu u ḓo wedze, u ḓo wedze mbilu yanga, u ḓivha, ḓivha ḓuvha ḽa u tielelwe, ndielelwe lufu lwanga nga Yesu, Yesu o mpfumelaho na lufu lu ḓo nakaho nga Yesu, Yesu o mpfumelaho na lufu lu ḓo nakaho. Ndi lugise, lugise zwino ḓo sa ndi sie zwo dzudzanywaho. Ndo ṱuwa, ndo ṱuwa hu sa ḓo vhona zwo piringana zwithu, zwo piringanaho nga Yesu, Yesu o mpfumelaho na lufu lu ḓo nakaho nga Yesu, Yesu o mpfumelaho na lufu lu ḓo nakaho. Ndi lugise, ndi lugise zwino ḓo sa ndi sie zwo dzudzanywaho. Nṋe ndo ṱuwa, ndo ṱuwa hu sa ḓo vhona zwo piringanaho, zwo piringanaho nga Yesu, Yesu o mpfumelaho na lufu lu ḓo nakaho nga Yesu, Yesu o mpfumelaho na lufu lu ḓo nakaho. Haleluya. Mudzimu kha mpfarise ndi fhirise hetshi tshipiḓa nga nḓila yawe. Ndo imela khonani, yo vha khonani nga ngoho, ndo vha ḓivha ndi kale na vhana vhavho vha tshe vhaṱukuṱuku. Ndo guda zwinzhi hezwi zwa vhulimi zwe nda vha ndi khou ita nga hafha tshikoloni, ndo funḓedziwa ngavho. Tsimu yavho yo vha i nga ngomu tshikoloni, ya dovha ya vha na nga hei. Musi maanḓa avho a tshi vho fhela, vha ri miya ndivhuwo kha vha dovhe vha sendele, nṋe nda dovha nda sendela. Vha dovha vha ri miya ndivhuwo kha vha dovhe vha sendele, a thi tsha ḓo kona u dzhena tshikoloni. Zwi amba uri zwori zwe nṋe nda vha ndi nazwo ndi zwe nda to fhiwa ngavho. Ndi tshi vha vhudza nga heiḽa ndima ya Yohane 17, kha vha dzikhonani dzavho a vho ngo xedza na muthihi, kha khonani dzavho a vho ngo xedza na muthihi. Ndo vha vhona maanḓa avho na vhuhaga havho musi vha tshi khou ya tshikoloni, musi vha tshi vhona uri zwithu a zwi swikelelei zwavhuḓi, vha tshi fara masimba nga bege, vha fara maḽegere nga thungo, vha fara na dzi ballpen na dzi penisela, vha ya tshikoloni. Hangei tshikoloni vhana vha tshikolo vha tshi xedza vha ḓo renga khavho, vhana vha tshikolo vha tshi nyaga masimba vha ḓo renga khavho. Vha tshi khou swikisedza musi zwe zwa vha sa swiki, ndi vhuhaga vhuhulwane. Zwi amba uri kha vha muṱa wavho a vho ngo xedza na muthihi, ende vho vha lwela, ende vho buba, vho ita zwithu zwoṱhe. Kha vhana vhe vha beba, nṋe ndi tshi ya afho muḓini ro vha ri tshi rabela, vha i ḓivha thabelo yo rabela vhana miya ndivhuwo. A ri rabele, ri rabelise nga muthihi nga muthihi. Ndi khou amba na nḓala thumbuni, ndi khou amba vha songo ḽa vha tshi itela vhana vhavho. Kha vhana vhe vha beba a vho ngo xedza na muthihi, ngauri vho vha vha tshi ḓiṋea tshifhinga tsha u rabela. A ri rabele. Kha miavho vho vha bebaho, vho vha lela nga tshifhinga tsha musi miavho vha si tsha vha na vhutshilo havhuḓi, ngauri nzhini dza mivhili yashu dza ita dzi tshi tshinyala. Musi ndi tshi swika hafhaḽa muḓini, vha ḓo ri, Miandivhuwo a vha ṱuwi, a ri ye kamarani ri thome ri rabele, ri rabelele mukegulu. Nṋe ndo vha ndi tshi dzhena navho kamarani ra rabelela mukegulu. Hu tou vha uri musi tshifhinga tsha u vhidziwa tsho swika, hu vha hu si na ane a ḓo tshi thithisa. Zwi amba zwa uri na kha lushaka lwa havho a vho ngo xedza na muthihi, vho tshimbila navho nga nḓila yo lugaho. Kha vha kereke, ndo vha ndi tshi ri ndi tshi ḓa afho muḓini, musi vhutshilo havho vhu si tsha vha havhuḓi lune vha nga kona u swika kerekeni, nda wana vhafunzi vho ḓa. Vha songo ḓa fhedzi, vho ḓa na tshilalelo, u vha ita, u vha ḽisa tshilalelo henefho muḓini. Zwi amba zwa uri vha kereke vho zwi vhona uri muthu washu ngori a tsha kona u swika kha riṋe, riṋe ri a takuwa ra ya khavho. Ndi kereke yavhuḓi, nṋe ndi nga i tovhela ya kereke yo tou raloho, ine ya tovhela musi ndi si tsha kona u swika khavho. Kha vha tshiṱiraṱa itshi vha zwi vhona uri hafha fhethu ndi vhusiku hafha, vha ri dzhenela miḓini nga muthihi nga muthihi vha tshi ri, Hee, a ri ite ri ṱanganyise ri renge dzibodo, a ri ite ri ṱanganyise ri renge zwidulo, a ri ite ri ṱanganyise ri renge dziphuleithi. Na zwino ri tshee ro fara wonouḽa mulenzhe ngavho kha vhana vhavho. Musi vha tshi vho wana vha tshi ṱavha zwithu zwavho, vha tshi ṱavha miroho ya thanga, vha anea vhuluvha tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe, vha anea mikusule yavho, hoyu ndi wa mulalo, hoyu ndi wa mulisa, hoyu ndi wa tondani. Ndi uri muṅwe na muṅwe u ḓo wana tshiputo tshawe, ngori vhana vha kule vha ḓo wana zwo no vha mikusule. Mukusule u waniwa lwa ludele, vhudele ho vha ho ḓala. Hu tou vha uri vhana vha vha sa zwi ḓivhi uri musi vha tshi wana, na nṋe ndo vha ndo no ṱuseliwa. Nda ndo no ṱuseliwa sa khonani. Zwino musi riṋe ri tshi renga mafagi, tshiṱiraṱa tshi na mafagi, musi riṋe ri tshi renga mafagi, vha tshi ri, Mia Ndivhuwo, nṋe ndi khou nyaga mararu. Ra ri tshi renga ḽithihi ḽithihi ḽithihi, vha ḓo dovha vha ri, A vha ye kha houḽa ane a khou rengisa mafagi, ndi khou nyaga na maṅwe mavhili. Nṋe ndi ri, Ndi yo itani mukegulu? Vha ri, Ndi na vhana vhararu. Zwi amba uri kha vhana vhavho a vho ngo luṱanya muthu ende a vho ngo ṱalula muthu. Musi tshifhinga tshavho tsha musi zwi si tsha ḓivhalekana tshi tshi vho swika, havhaḽa muthu vho vha na mashudu mahulwane ane a si vhanzhi vhane vha vha nao. Mudzimu o vha o vha hevhedza. Fhedzi ni nṋe ndo vha ndi tshi nga u nyaga u zwi tshinya no nyaga u zwi vhifhisa, ngauri zwe vha vha tshi amba, Mia Ndivhuwo, vha ime sa khonani, Mia Ndivhuwo, vha ime na vhana vhanga, ngori vhana vhanga vha tshe vhaṱuku. Nṋe ndo vha ndi tshi zama u ophoza nda ri, Nda ita hezwiḽani zwo ri tshinwelo hetsho kha tshi mphire, ngauri ndo vha ndi tshi ri kha ri gwadame. Ndi tshi gwadama ri tshi rabela, nṋe nda ndi ndi khou hanedza uri Murena a vha rivesi nyanana, a vha rivesi ezwo zwithu na ayo mafhungo ane a vha vho no tou a ṱanganedza, vho no tou a dzhia, a vha rivesi na. Ngauri tshifhinga tsha Mudzimu ndi tsha Mudzimu. A ho ngo itea, thabelo yanga a yo ngo fhinduliwa nga nḓila ine nda vha ndi tshi khou zwi funisa zwone. Thabelo yanga yo no fhinduliwa, Mudzimu a tshi khou ntsumbedza uri ngoho na ina nthihi yanga i nga lovhi. Arali tshidzulo, ndi, ndi ḓo ḓa, ndi ḓo ni lugisela madzulo, ndi ḓo vhuya ndi tshi ni dzhia nga muthihi. Arali vhudzulo ha Vho Sisula ho vha ho no luga, zwo vha zwi si tsha itea uri hu ye muṅwe muthu kha vhudzulo havho, ngauri vha khou ya vhugalani havho. Ndi ḓo fhedza nga uri musi Murena Yesu o phetha mishumo ye a ḓela yone fhano shangoni, o ṱuwa, ha ngo ṱuwa nga nḓila yavhuḓi, o ṱuwa nga tshifhambano, u pfeliwa mare na zwiṅwe zwithu. Musi Yohane tshifhinga tshawe, mishumo ye a ḓela yone fhano shangoni kha vhurumiwa hawe, musi ho fhela, o ṱuwa ngo tou tumuliwa ṱhoho a songo tshinya tshithu nga mulandu wa uri kwananyana kwo dzhaivaho. Miako vha ku misleader vha ri ṱhoho ya Yohane. U ṱuwa nga nḓila dzo fhambananaho. Musi Elia tshifhinga tshawe tsho swika tsho uri a ṱuwe, Elisha na ene o rabela thabelo ino nga yanga, a u ṱuwi arali u tshi ṱuwa u ṱuwa na nṋe, a u ṱuwi arali u tshi ṱuwa ṱuwa na nṋe. Vha tshi mu vhudza uri muṋe wau u ḓo dzhia, a ri ndi a zwi ḓivha, fhumulani. Ene u khou humbula uri ene u ḓo o tou namba a sala na mini na gaweni, o namba a sala na gaweni. Zwi amba uri musi tshifhinga tsha tshe tsha dzudzanywa nga Mudzimu tsho swika, ndi riṋe rine ra ḓo vha tovhela, riṋe a ri tsha kona u zwi kaidza kana a ri tsha kona u zwi humisa. Mudzimu kha ri tonde ri ṱanganedze, Mudzimu kha tonde vhana vhavho vha ṱanganedze uri ndi riṋe rine ra ḓo sala murahu ri tshi vha tovhela. Dzinani ḽa maanḓa ḽa Yesu Kriste, amen. Zwihulu khathutshelo ya kha ndi si kha ndi si fhambane nayo, yo nṱanzwa, yo ṱanzwa nda vha ṅwana wa ha lufu, lufu lungwane ndi khayo nga Yesu, nga Yesu o mpfumelaho na lufu lu ḓo nakavho nga ye tshilalelo, tshilalelo wo ḓi nka nga vhuswa, nga vhuswa ha vha tshilaho tshifhinga. Yesu o pfumelaho na lufu lu ḓo nakavho kha Yesu, Yesu o pfumelaho na lufu lu ḓo nakavho tshifhinga. Fhinga tshanga tsha u a thi tshi ḓivhi, thi tshi ḓivhi zwinani Murena, Murena ndo tshidzwa lufu lu kha ḓi konani nga Yesu, Yesu o pfumelaho na lufu lu ḓo nakavho nga Yesu, Yesu o pfumelaho na lufu lu ḓo nakavho. Ndi lugise, ndi lugise zwino ḓo sa ndi sie, ndi sie zwo dzudzanywaho, ndo ṱuwa, ṱuwa u sa ḓo vhonala zwithu, zwithu zwo piringanaho nga Yesu, Yesu o pfumelaho lufu lu ḓo naka. Heyi vese yo ri ndi lugise zwino ḓo sala, ndo vha vhona vha tshi khou lugisa zwino ḓo sala uri vha sie zwo dzudzanyiwaho, uri vho ṱuwa ha sa ḓo vhonala zwithu zwo piringanaho. Ndi a ni humbela vhana vha Vho Angelina, ni songo piringanya zwithu mukegulu vho zwi lugisa. Ni songo sala ni tshi zwi piringanya ngori vho lugisa zwoṱhe na vho ni a zwi ḓivha. Haleluya. Ndi khou livhuwa tshifhinga hetshi. Arali zwo vha zwi tshi khou konadzea ndo vha ndi tshi ḓo ri Vho Ṋembambula vha dovhe vha ḓe vha ise phanḓa vha fare tshipiḓa itshi tsha u vha muneiba. Ndi khou pfa u nga tshifhinga tshe vha fhiwa tshone ndi tshiṱuku. Ho vha hu na zwinzhi zwine vha vha khou nyaga u amba nga ha Vho Angelina. Nṋe ndo imaho hafha, ndo ḓa hafha ndi miṅwaha minzhi nyana ya kale mutshimbidza mushumo na vhathu vhoṱhe vho ḓaho hafha. Musi ndi tshi swika hafha Makwarela, ro fhedza maḓuvha a no swika maṋa ndi sa athu ḓivha zwori nga hafha muneiba wanga vha pfi vho nnyi, na u bva ndi sa athu bva nda ḓa nda vha ṱolela. Nga ḓuvha ḽa vhuṱanu ndi soko pfa awe ndi ri a nṋe ndi tshi bvela nnḓa nda wana mukegulu vha hafha vho ima hanefho vha tshi ḓa vha ri. Na vhathu ni bvafhi ni sa vhuyi na lumelisa vhathu ndi zwino tshe ra lindela vho uri ri pfhe uri ni bvafhi. Nṋe ndi hezwi ha ndi tshi ṱalutshedza uri ndi bva Sambanḓou Tshiṱara. Hai mukegulu vha nṱanganedza ra ḓivhana vha amba uri ndi vho nnyi vho Tondani vha vha kha ḓivha dzitshetshe. Vho Angelina vho ri musi ri tshi khou tshila vho vha vha tshi khou ṱoḓa uri hu vhe na vhukonani vhuhulwane. Ndo vha ndi tshi ḓi pfa vha tshi vhidzelela vha ḓisa murambo nda ṱanganedza nda ḽa na vhana. Vha ḓisa zwezwo zwi zwinzhi zwo zwi tshi bikiwa dzi thophi dzedzi vha tshi ḓisa. Hai miṅwaha ya ḓi ṱanḓulukana vhukonani ngoho vhu tshi khou fhaṱea mara vho ḓi zwi pfa zwa uri badzhete ya ita i tshi konḓa thi ha nṋe ndo ḓi vhona nga zwiṱuku hai mirambo a i tsha ḓa mirambo a i tsha ḓa dzithophi a zwi tsha ḓa u bva hafho vho engineer ndi khou pfufhifhadza vho engineer vha tshi lima hoṱhe hafha nṋe ndi tshi ḓa vha khou lima hoṱhe hafha ha vho engineer vha lima vha lima vha lima vha lima musi vha tshi khou lima nga muṅwe ṅwaha vho engineer vha ri ha vho ḓi gunuba kha vha ḓe vha lime ha nṋe ndi a thoma u lima nga hafhaḽa nda lima nyana nda lima ee nda vhibvisa zwithu zwinzhi nga vhana vho engineer ngori nṋe ndo to vha dzhiela tsimu vha dzhena tshikoloni vha tshi dzhena nge tshikoloni ndi hafho vha pfa vho ṋembambura vha tshi khou amba uri vho ḓo vha siela ha vho engineer vha lima ha swika hafha vho engineer vha vha khou thutha muḓi havha mukegulu vho thusa nga maanḓa havha hezwi vha tshi renovate muḓi wavho vha ḓa vho ḓi gunupa sori aya mazennge vhone a ḓo vha dzhenisela a vha vhoni zwori ono suḓufhalana nṋe ndi khou nyaga ita tiles vha dzhenisa tiles na nṋe vho nda dzhenisa tiles ha fhaṱwa zwithu hafhaḽa khishini ya vho Angeline nṋe ndi pfa awe avho vhathu a vha mpfi na ho nṋe ndi a vha pfa vho Angelina ndi avho kha vha ḓe vha vhone vha ndzhenisa khishini ho ra tandula ra tandula nda khoḓa fhaḽa nda khoḓa vha ri ah ii itani vhona ini hai fele fele ra goḓana na musadzi ra ita iḽa khishi ya zwa vha zwavhuḓi ra dzula ra dzula u bva hafhu ndi hezwi ya ḽiṅwe ḓuvha ndi tshi khou lima hafha vhuenzi ḽi na vha ya ḓa ini vhone vho ḓi gunu a vha zwi vhoni zwo uri vho no dzhena tsimu yanga kha vha ḓe ngeno vho ḓi gunu kha vha toḓa mukano khou ndi vha songo pfukisa ngoho ngoho ndi si pfukisi nda limela nga hangei khavhishi dzanga ha vhuenzi ḽi na maanḓa ḓi vha khou fhelela vha khou ḓi lima nga ngeno a tshi fhelela maanḓa vha ya mbidza vho ḓi gunuba kha vha ḓe hai a vha pfuke zwino vha swike dandani hai ngoho ngoho nṋe nda lima nda swika dandani vho Angelina nṋe ndo vha ndi tshi to tamba navho a thi ḓivhi zwori vhathu vha khou zwi pfana zwoṱhe zwo ra vha ri tshi tambisa zwone vhathu vha vha si nga si zwi pfesese zwe zwino nga vho maholani fha nga vho December vho Angelina vha bva na uku kuḓulu kavho anko vha tshimbila nga itshi tshiṱaraṱa itshi vha mona vha vhuya nga vho 6 tshifhinga tshoṱhe vha vha khou ralo ha vhangwana ndo ḓi dzula ndo ha vho engineer a vha ḓivhi tshithu vha khou itani vha vhona nga u tou mona afha ndi mini zwine vha khou ita vha mbo ḓi ndi a ni ḓivha ini wa tshi ṱavha ndi koli zwone nṋe ndi singo koleliwa kha ndi litshiwe na muḓulu wanga vho engineer vha ita zwa u dzhia vho engineer vha vha muthu vhane vha nṱuṱuwedza kha zwithu zwinzhi musi hu tshi khou thoma mafhungo aya a a a muvhuso muswa Vho Angelina ḓo pfi ERQV yavho i fhasi sa vhaṅwe vhathu vhanzhi vha muvhusoni. Ha pfi vha khou funa u vhuyelela tshikoloni. Vho Angelina vha ya yunivesithi hafho yunivesithi vha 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 tshi khou ṅwala zwiṅwe zwithu vha tshi ḓa vha tshi ḓa vha tshi sokou awe nda vha sumbedzisa uri itisa hani. Vha ri na ini zwino ni songo salela itani vho ni dzhena zwa tshikolo. Vele vele u bva zwenezwo nda mbo ḓi thoma u ṅwala nga UNISA nda wana degree nda ḓi vha vhudza nda nda graduate nda ya nda ṅwala hai a thi nga ambesi vhathu vha ḓo ri avha vhane vha hone vha vha hafha vha na tshiṱongisi a thi nga ambi mara tshikolo zwo ḓi fhedzisela ndo dzhena nda ya phanḓa kha vha ri uri ndi si tshinye tshifhinga ndi amba uri vho vha muneiba wavhuḓi muneiba we a vha a tshi ri funa muneiba we nṋe nda vha ndi tshi mu funa Vho Angelina musi vha tshi xedza founu yanga vha ḓo vhidza Tondani a mbaza nga founu yavho vha mpfounela vha ri ndi kale vha sa khou founa neighbor ha dzuli a si na founu ya muṅwe. Kha vha ri ndi vha vhudze tshiṅwe tshiṱori tshithihi tsho iteaho hafha. Nṋe ndi khou ri zwezwo vho inzhiniera vho ri kha ri thuthe, ndi thuthe hafhaḽa ri ita zwavhuḓi. Ho vha hu si na vothi. Nṋe ndi tshi vuwa nga 5 hanefha ndi wana na zwiambaro zwo zwo sokou phaḓalala. Vho inzhiniera vho ima hafhaḽani vha ri ah vha khou sedza mini? Ndi ri hu tea unga ho dzhena muthu. Vha ri hu na muthu o o vuwaho zwino o fara buto nga hafha. A si vhone matsina ndi ri hai a si nṋe. Nṋe ndi tshi mona nga ngei ndi vhona Lebo a dzhena nga ngei muḓini wa hafhaḽa nṱha mini kha neba ya nṱha houḽa muthu ri si mu wane. Ha vha hu no uri ndi u tswiwa hafhaḽa muḓini. Vha vha amba zwo ri vhone arali vhone vha ambe afho muḓini arali vha siho vha dzule vho mmbudza uri a vhaho ndi ḓo vuwa ndi tshi ita mini ndi tshi sedza. Nga haya maipfi maṱukuṱuku mutshindza mushumo ndi khou livhuwa nga maanḓa. Hetshi tshiṱaraṱa ro tshi vho tshi fara zwavhuḓi nga maanḓa. Ndi tshi swika vho nḓivhadza sivikini vha ntsumbedza maitele oṱhe a siviki nda dzhenelela kha zwoṱhe. Vhathu vha nga mangala uri vho Angelina vha vha songo tou ḓowelesa havhaḽa vha mufumakadzi, vho ḓowelesa nṋe. Tshiṅwe na tshiṅwe vho vha vha tshi vhudza nnyi? Vho vha vha tshi vhudza nṋe ngori ro vha ri tshi tamba roṱhe, ri tshi amba zwinzhi. Vho Angelina ndi ḓo xelelwa nga awe, a vha mpfi na vho ḽigunuba ndi ri kha vha bve. Ndo livhuwa mutshimbidza mushumo. Sister in law. Sister in law ndi vho Doctor Sitsu, Doctor T Sitsula. Ra ḓa son in law. Son in law ndi Mister PM Ndou. Ra ḓa kha daughter in law. Daughter in law is Mrs P Sitsula. Ra ḓa grandchildren. Grandchildren ra ḓa uncle ri ndi o nkonisaho. Siblings Siblings children Livhuwani. She raised us Miss M Netshiozwi and Mister GM Rambuḓa. Vhana children Mulalo and Tondani. Ndi ḓo takuwa before vha civic. Zwino a thi tsha ḓo ḓa ngeno phanḓa ndi pfiwe. Muṅwe a tshi takuwa a ḓa ngeno phanḓa kha ri khathe luimbo ri songo lu fhedzisa. Kana arali nda vhuya nda tou imisa tshanḓa, zwi amba uri ndi dzule ndo sedziwa. A ndi tendeliwe muṅwe muthu a thome u amba uri ri tshimbile nga tshifhinga. Ndo livhuwa. A ri imbe luimbo lwa 118. Murena Yesu a ndi mfunaho, ene ndi wa mbilu tshena, ndi ene o mpfelaho. Ngoho u ḓo ḓi mphumudza, na nga ḓuvha ndi tshi fa. Yesu u ḓo ḓi nkhevhedza, a ri u mulaifa. Khombo nangwe dza nḓalela, ndi ḓo litsha Yesu na ene we a ndamulela, ndi nga si mu fune na. Ṱhama dziṅwe dza dzumbama, vhathu vhanzhi vha sa ḓivhi. Tshinganeti u gwadama, nda pfa muṋe wavhuḓi. Musi ndi tshi swifhalelwa, hu tshi nyofho he lufu, muya u tshi vho nḓalela, ndi ḓo fara onoyu. Mfunze uri ndi tshi ṱuwa, ndi ye haya havhuḓi, ndi tshi dzula ndo fhaṱuwa, ndi na iwe wavhuḓi. Ndi khou vha lumelisa vhathu vhoṱhe dzinani ḽa mutshidzi wanga Yesu Kristo. Amen. Nṋe voice yanga i tou vha khudzaipfi nga nga yoṱhe. Ndi ḓo ṱhonifha 3 minutes ya mutshimbidza mushumo. Nṋe ndi pfi Tshisikhaho Sithula. Sitsula a tho ngo bebwa hone, ndo toya. Musi ndi tshi ya ha Sitsula, heyi ndi nḓila ye nda ṱuwa ngayo ndi tshi ya ha Sitsula. Na musi ndi tshi vhuya ha Sitsula, heyi ndi nḓila ye nda vhuya ngayo. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rende. Vho Angie, ndo vha ndi sathu zwi pfa zwavhuḓi zwa uri Vho Angie vho ṱuwa. Nga matsheloni musi ndi khou lugisa hafha, ndi tshi khou vhona zwinepe, ndo vha ndi sathu lila. Zwa zwino ndi emotional ngauri dzi politics dza ha Sitsula ndi ḓo dzi amba na nnyi, ndi ḓo thusiwa nga nnyi? Havha mufumakadzi vha no pfi Vho Angelina, her name ḽi to ḓi amba. Vho Angelina a thi ḓivhi zwa uri ndi ri mini ngavho. Ndo vha ndi khou pfa uri ndi ḓo amba ndo takala nga maanḓa, zwa zwino ndo no sokou ndo no sokou itisa zwiṅwevho nga ndi khou zwi vhona zwa uri zwithu zwi real. A thi tsha ḓo ḓiraiva goloi nda ḓa nda lila hafha vha mphuṱa miṱodzi. Vho Angelina vho nthusa nga zwithu zwinzhi ngauri vho vha vha tshi vha funa vhathu. Nṋe a vho ngo vhuya vha vuwa even a single minute in her life vhe vha nndaṱa. Ndo ri ndi madakaloni ra takala roṱhe, ri zwililoni nda lila navho. Kha vha ri uri ndi ṱhonifhe tshifhinga tsha mutshimbidza mushumo ndi ambe Vho Angelina nga dzina ḽavho. Angelina, A stand for alive. Hu na vhathu vhanzhi vho lovhaho vha tshi kha ḓi tshila. Vhone vha pfi vhone vha ya tshila, vhone vha Muvenḓa vha ya zwi pfa zwa uri hu khou ambiwa mini. Vho Angelina ndo vha ndi tshi ri ndi na nḓala vha mpha zwiḽiwa. Ndi muthu ane a tshila. Muthu a sa tshili u tshi ri u na nḓala u ḓo ri rabelani kana iyani no ṱoḓa mushumo. Ndi muthu a sa tshiliho. N Vho Angelina vho vha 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 non-violent. Hu na vhathu u vha violent a zwi to amba fhedzi mavili na maipfi aya a a to maipfi a to vhulaya. Vho Angelina ndo vha ndi tshi ḓa vhathu vhane vha nḓivha nṋe ndi zwoṱhe ndi ya lila ndi ya sea ndi ya ḓaḓa mara ndo vha ndi tshi swika hafha ndi sa ḓivhi ntswu na tshena. Vho Angelina vha mpha maipfi a si a nndwa. Nda ri, Murathu wanga, ni khou tou lila nga zwezwo zwithu zwiṱukuṱuku, zwi zwihulu. Vha khou mpfa? Zwi vha zwi khou mara arali muṅwe a ḓo ri, Ee, zwa vhukuma, zwa vhukuma. Havha mufumakadzi ndi ḓo vha misa. Kha ri ye kha G. G stand for graceful. Maipfi avho na zwiito zwavho zwo vha zwi zwa tshilidzi. Vho Angelina ndo vha ndi tshi ḓa hafha vha mpha zwiputo zwi no swika 6 zwa muroho vhafunzi zwo deep-freeziwa. Ndi ngauri ndi vhutshilo havho. E Ndo pfa Vho Ṋembambula vha tshi khou amba zwa uri vho vha ṱuṱuwedza. E stand for encouraged. Vho havha mufumakadzi kha mabindu, nṋe a thi koni bindu shem. Vho nthengela maḽegere. Ndo ri oh, nda ri kha vha mbudze pfi mini profit ya hafha ndi vhugai? Vha ri oh, thi ni khou renga haya. Nṋe nda ri hai, nṋe ndi khou ṱoḓa profit nnzhi. Nṋe vha ri ya vha nthengela ball pen, nṋe nda vhuya hafha nda ri hai, nṋe hezwi vho hezwi vho thi khou ita, kha vha tou mbudza iṅwe bisinese ya i si ya maḽegere na mini na dzi ball pen. Zwi vha zwi khou amba mini? Vho Angelina a vha funi zwi tshi vha nakela vha vhoṱhe, vha funa zwi tshi ri nakela roṱhe. Then L stand for lovely. Nga ngoho roṱhe ri a attesta zwa uri Vho Angelina vha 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 muthu wa lufuno. A si zwone? A si zwone? Na nṋe vho mpfuna zwone. Arali hu na muṅwe muthu ane nda ḓo mu ngoho u bva tshe haya mafhungo a itea, vha funwa Murenani, zwa vhukuma kuma nda khou sokou pfa ungari vha ḓo bva nga heyi khona. Ndi zwino fhedzi ṋamusi u bva matsheloni ndi tshi khou vhona hezwi zwinepe. I inspiration. Vha ni sumbedza nḓila kwayo. Not nḓila, hu na vhathu vhane vha ni sumbedza nḓila phanḓa hayo vha tshi khou godima, mara havha a zwo ngo tou ralo. N stand for noble minded. Havha muthu vha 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 si selfish na luthihi. That's why nṋe hu na zwithu zwinzhi, hu na dzi bodo mulalo, na bodo ye vha mpha, ni songo ḓa na ndzhiela, thi vho tou mpha. Ndi uri u tshi ḓa vha ndi thina tshikene vha ḓo vha khou ri sedzani ni mara ni songo dzhia hezwi mara hafha dzhiani. Nṋe vho Angelina ndi ḓo vha humbula. A the last letter of alphabet angel. Vho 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 Angelina vho vha vha tshi tou vha muruṅwa kha vhutshilo hanga ngauri zwithu zwoṱhe vho vha vha tshi mprotector nga maipfi avho, vho vha vha tshi nkuvhatedza nga maipfi avho. Nṋe ndi khou ri muya wa mukomana wanga u eḓele nga mulalo, ndi ḓo vha humbula nga maanḓa. Ende zwa zwino ndi na task ya uri ndi ḓo shera na nnyi zwa ha Sitsula. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rengwe. Lumelisa vhathu vhoṱhe masiari haya vhathu vho vuwa ee ndi ene mukwasho uyu kha havhaḽa vha sa vhane vha ḓo ri u gai mukwasho hone ee eh vhoinzhi kha nṋe vho vha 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 mme eh u bva ḓuvha ḽa u thoma a thi ngo vhuya nda fiḽa ndi songo ṱanganedzea eh vho vha muthu wo wo funa vhathu muthu wa vhulenda muthu wo kona u amba a ṱalutshedza tshiṱori u bva tsha thoma hone u swika tshi tshi yo fhelela vha tshi ḓo u ṱalutshedza u bva vha tshi thoma u shuma u swika vha tshi vha tshi ya retirement ende vha vha muthu wo funa mudzimu eh, kha tshiṅwe na tshiṅwe wo vha u tshi ranga phanḓa thabelo arali wo ḓa hafha kana ri tshi khou huma zwo vha zwi sa itei uri ri hume ri songo thoma vha ri itela thabelo yo uri ri tshimbile zwavhuḓi um na na hezwi zwa miroho zwine nda khou zwi pfha nayo ro a ri tshi huma nazwo zwiputhu zwi tshi khou bva furidzhini eh, zwine zwi ḓo fhedza ṅwaha woṱhe mafhungo kha nṋe ndi khou pfha ndo kwamea nga maanḓa ngori eh, hezwi u mukwasha u vha wo no wana mme wa vhuvhili eh, une arali zwi tshi konḓa ngei wa ḓa wa vho lilela vho nga hafha eh, ndi tshi ri eh, kha mulisa na mulalo na tondani ni, ni sale no farana ngori ndi zwe eh, mukegulu vha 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 tshi vha tshi zwi itisa zwone vha tshi funisa zwone ni songo fhambana ngori mma vho ṱuwa ngori wa zwi wana afha miḓini vhaṅwe vhathu vha tshi vho fhambana ngori mma vho ṱuwa hu tshi vho vha na dzi court order hu tshi vho lwelwa zwikene na zwikene zwino ni sale no farana eh ngori zwi zwi frustrate na vhaḓuhulu zwa frustrate na riṋe ngori nṋe ndi ḓo ndi ḓo fhedzisela ndi tshi vho ndi tshi vho tshuza mini mulalo a tshi ri ee hoyu tondani eh, mulitshe eh, thi ṱoḓi ni tshi amba naye kana vhana vha songo ya ndi malume avho eh, mulisa ndi malume a vhana zwino vhathu vha tea u sala vho farana eh, tshifhinga tshavho tsho vha tsho to swika ri songo blame muthu eh, date yo swika huna muthu ane anga i ane anga i pfuka ri tshi khou amba kha heḽi ḽo ḽo funa mudzimu musi tshifhinga tsha musi ndi tshi ri tshi ḓo fhedzisa u malafha thi zwino nṋe ndo vha ndi songo ḓa vho ḓa vha rumela eh zwino vha tshi vhuye ngei ndi tshi vhudzisa uri u gai makoti ni songo vhuya naye vha ri hai upfhi u khou tea u thoma u itiwa thabelo u khou tea u thoma u itiwa eh, blessing zwa vha zwi khou tou dovha zwa sumbedza hanefhaḽa uri vho vha muthu wo wo funa mudzimu eh, muṅwe ṱhama yanga uri kha nṋe tshiṅwe tshifhinga hei mungana eh, a u ngo wana eh, makhulu vho no nga vhangana ndi ri nga nḓila ḓe uri nape ndo wana vhaṅwe makhulu vha mpengo Nṋe ndi ri no man, hai nṋe nṋe vha nga vhapengi, nṋe vha nga vhapengi a si vhone vhane u ḓo pfha vha tshi khou sokou vha tshi ri hei ṅwananga kha vhuye ṋamusi, hei ndi khou pfha u tshi pfhi ni khou tambudza ṅwananga afha, kana vha tshi sokou dzhenelela kha zwithu zwithu ri ḓi tou zwi lugisa nga riṋe vhaṋe. Vha vhanna vha vha zwi ḓivha uri vha hone vho makhulu vhone ṱhoho dza vha dzi dzhithi. Ee, na na zwino ya ya vho Angie ya vho Angie yo vha i tshi dzhia zwa vhukuma. Ende ndi zwine nṋe ndi a zwi livhuwa ngazwo uri na ḓuvha na ḽithihi a thi ngo vhuya nda wana phone call yavho yo no kontsema kana yo no khou ri ṅwananga kha vhuye murahu. Ee, zwino ndi khou livhuwa vhathu vhoṱhe, ndi khou livhuwa mutshimbidza mushumo. Hopefully ndo a thi ngo fhedza 3 minutes. Ndaa. Zwino hu khou ḓa daughter in law, u ḓo tevhelwa nga grandchildren, then ha kona u ḓa dzi siblings. Daughter in law Mrs Peace Tsula, grandchildren a nkonisaho a ri imbe 119. Yesu ndo uṱulutshelwa, Yesu ndi u wanafhi, mbilu yanga yo lemelwa, ai rulaho ndi nnyi? Ndiwe Yesu we wa vhidza vhoṱhe vho lemelwaho, ṱula wa tshidza vhono ṱovhowaho. Masiari avhuḓi. Nṋe ndi khou baleliwa. Muthu wavho u gai? A vha ima tsini na muthu wavho vhone. A vha ṱuwe vha tsini na muthu wavho. Nda nda ndi soko tama ndi songo ḓivhudza uri ndi ḓo ima hafha phanḓa, mara vha tshi ṱuwa vha vho ngonesa vha ri ḓuvha ḽi no nga iḽi ḽi ḓo swika ni songo shushedzwa nga dennde. Nda ri ini ni a ofha, ni litshe nyofho ngori a ni nga zwi vhoni ndi tshi ṱuwa. Na nṋe thi ḓivhi uri ndi songo ofhisa hani. Mara vho mpfuna vha a nṱanganedza sa ṅwana wavho. Ipfi ḽa uri mazwale thi ngo ḽi pfa na ḓuvha na ḽithihi ḽi khou bva mulomoni wavho. Vha vha tshi mmbidza nga pfarelo kana ṅwana wavho, zwa ita uri ndi pfe ndo ṱanganedzea ndi tshi pfa uri ndi hayani. Zwino ndi khou tama vho uri na nṋe ndi amba zwivhuya zwe vha nnyitela zwone. Ndi tshi thoma u ḓa hafha ndo vha ndi sathu pfesesa uri ndi khou ḓo tshila na muthu wa hani. Ḽiṅwe ḓuvha ndo eḓela hanefha nga 4 ya maḓautsha nda pfa hu khou bikiwa khishini. Nda nda dzhia founu ndi sathu bvela nnḓa nda rumela mulaedza ngafha uri thi ḓivhi uri mulovha thi ngo bikisa zwone na. Hai a ri hai vha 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 khou guda u ya tshikoloni vha bika havha muthu. Nga ngoho vha i onesa sa zwine vha onesisa zwone nga maḓuvha. Ndi tshi ya khishini ndi tshi tibula heiḽa food warmer nda wana hu na phuleithi yo avhiwaho kha hovhuḽa vhuṅwe vhuswa hoṱhe ya to ha tou vheiwa kha phuleithi ho lingana muthu. Vha founa vho no swika tshikoloni vha ri nda sa khou ṱoḓa uri ndi to ni vusa, hovhu vhuswa ni thome ngo ḽa hone ni sathu ita tshithu uri ṅwana a kone u mama zwavhuḓi. Ndo thoma u pfesesa uri nda songo bika mbodza nga mulovha hu tou uri vha vha khou mpfuna lune vha khou mbavhalela. Zwino. Ei. Hai. Ndi nga tou ri ndo livhuwa. Ndi zwinzhi zwine nṋe thi ḓivhi uri u bva afha ndi ḓo zwi itisani. Mara vho ri ndi songo ofha. Ndi ḓo ima kha zwezwo. Mpheni phapha ndilisiye shango netisawo Ndi masiari. Ndi hafhanoni ndo imela vhaḓuhulu vhoṱhe. Habe hafhanoni eh ndo to tshuwa. Ndo to tshuwa zwa serious. Ri hafhanoni a ri ngo fhelela. A ri ngo fhelela sa vhaḓuhulu. Ndi uri havha muthu vha vha mbiluni yashu ri tshi to vha funa. Ri tshi to pfa zwori vho ri sia ro lilesa roṱhe. Ngoho ro lilesa. Ngori a ri khou ḓi nyaga uri vha ḓi vha vhone vhana vhashu vha ri hei ndi ḓo vha vhidza khotsi yaṋu. Nṋe hafhanoni vho miarendani vha siho nda tshi to vusiwa pfhi anko na anko kha ri vuwe ri mone na tshikolo. Arali ri sa khou mona na tshikolo ri khou tou mona ra ra mona. Ri tshi vhuya anko a ni dobi bakete hafhanoni ni ntsheledze miroho heinoni. Nda doba bakete nda sheledza nda sheledza nda sheledza. A ri ṱuwa hangei murahu ni dovha ni dobe bakete. Ri khou dovha ra sheledza na miroho hafhanoni na maluvha. Habe a ri khou nyaga i tshi fa thi a ri dobe a ri dobe a ri dobe. Ri khou sheledza ri khou sheledza ri khou sheledza. Ro no fhedza u sheledza a ri dzhene nḓuni. Vha khou bika muroho vha khou bika vha khou bika. Habe nṋe thi funi zwithu zwi sa ḓifhiho ni a zwi ḓivha na ini a nkonisa. Thi funi zwithu zwi sa ḓifhiho. Vha khou doba bodo vha khou bika vha khou bika vha khou bika. Nga matsheloni ri khou ḽa zwiḽiwa zwi no ḓifha nga breakfast. Mara ni nga si ḽe ni sathu thoma na na doba bakete na sheledza hafhanoni noṱhe. Ni tou vusiwa ni na khofhe. Eh gugu ndi na khofhe we ndo neta mulovha tshikoloni vha vha khou sokou ri fha ma homework manzhi. Ndo neta. Nda no vuwa ri dobe bakete habe ndi uṱuku hafhaḽa fhethu mani. Nda ndo doba bakete ri yo sheledza. Ngo doba ni khou sheledza ngo sheledza ngo sheledza. Ndo no fhedza u sheledza kha dzhena nḓuni ni yo ḽa ndi muroho. Khombela ṋama. Khombela ṋama huna ṋama ndi muroho fhedzi. A huna ṋama hafhanoni thoma ni ḽe muroho ṋama ḓo i wana nga madekwana. Ra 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 ḓi dzula hanefha sitting room ri khou amba. Vho ambe ndi khou vha vhudza ndi ḓo vha ṋamedza bupho nṋe vha ḓo ni vhona ḽa private. Ra swika hanefha ri ḓo vha ṋamedza ra fhufha ra ya Joburg kana ra ya Cape Town. Ra ḓi fhufha ra ḓi fhufha. Ri khou ḓi amba hanefha ro ḓi dzula. Vha ḓo vha vhona vhananga hanefha nda vha kaidza uri hevhanoni ndi makhulu wanga ni makhulukuku waṋu ni vha ṱhonifhe. Ni vha ṱhonifhe hevhanoni. Na sa vha ṱhonifha ḓo ni rwa nga banda. Ḓo to ni rwa. Mara ngoho hai ndi vhuṱungu uri vho ri sia. Ndi vhuṱungu vhuhulu. Roṱhe hafhanoni I'm sure ro lila hafhanoni. Roṱhe hanefha vhaḓuhulu I'm sure ro lila roṱhe. Mara upfi o lilesaho ndi hoyu honoyu hoyu. Tsami yawe. Nṋe ndo reactisa hani hoyu muthu. Hapfi tsiri na zwa zwori a tshi lila wanga u khou hula nyana hapfi ndo wana o hula luṅwe hoyu muthu we. O hula luṅwe. Ro lila maṱo a tou vha red shem. Ha ro lila a tou vha red. Zwa vha zwi vhuṱungu. Ndi nga amba hafhanoni ḽa tou swika na 7 ya madekwana matshelo. Ndi khou amba ngazwo mara thi ri upfi 3 minutes fhedzi, 3 minutes. 3 minutes. Hu na zwinzhisa. Hu na zwinzhisa zwine nda nga amba nga havha vha muthu. Habe sa zwe wa vha u tshi amba, arali ho vha hu si na muthu hafhanoni ri vhavhili kamarani, ri khou sola. Sola hanefha ro ḓi dzula kamarani mbeteni. Mara thi ri tshi solesa nga madekwana so hu ḓo pfhi a ri ḓo amba matshelo ni nga ri thomelelani. Habe nṋe nda tshi funesa u vhona muvhango nga 9. I tshi tou ri 7. Anko kha ri ṱuwe ni ngo tea u eḓela matshelo ndi tshikolo. Ni ngo tea u ṅwala zwavhuḓi mulingo. Nda sa ḓo lala arali hu mulingoni nda sa ḓo lala ndi sathu vhala. Nda tshi khou tou isiwa hanefha nnḓa hapfi zwi kha hezwiḽa zwithu ha pfi ni gudisiwe hanefha. Vha khou ndi khou dzhia bugu ri khou ḓa fhano khou vhala ri khou vhala ri khou vhala ri khou vhala. Tshe vha tou amba ndi uri ni dzule ni tshi vhalesa ni phase ni dzule ni tshi vhalesa. Ende a thi khou imela nṋe nṋe ndi ndoṱhe ndi khou imela grandchildren roṱhe hanefha hu tshi pfhi ri vhalese ri vhalese ri phase vhana vhashu navho vha encourage nga riṋe vha ḓi ri encourage ri vha encourage ri ri na vheiwa ni khou tea u vhalesa nṋe ndo encouragewa nga makhulu wanga na inivho ndi khou ndi khou ni vhudza uri ni encouragewe na ini ri tou encourage uri vhalesani ni khou ḽi vhona ḽia bupho ḽo pakaho fhaḽa nnḓa hafhanoni muḓini wanga hafhanoni muḓini wanga na ni vho ḓo ḽi wana thoma ni vhalese dzibugu ni phase ni phase ni phase Na nṋe vho ndi a ṱoḓa goloi yavhuḓi we ndi a ṱoḓa mabupho avhuḓi nnḓu yavhuḓi tshiṅwe na tshiṅwe tshavhuḓi ndi a tshi ṱoḓa mara ri thoma nga tshikolo nda tshi vhalisiwa tshifhinga tshoṱhe nangwe ndi mulingo kana si mulingo ngo tea u vhala nda tshi vhalisiwa ende nda sa neti nda tshi nyaga u tamba lunzhisa ndi tshi nyaga u tamba mara pfhi mini vhalani. Zwino habe ndi zwone zwo ngitisa uri ndi ite ndi vhalese. Ndi khou phasa hanefha thi ri ndo no vhudzi ndo no vhudzesa vhathu vhanzhisa uri ndo no wana certificate hafhanoni ndi tshi ṱongisa na u ṱongisa. Ndi tshi ṱongisa uri vha ḓo vhona nṋe ndo wana certificate ndi khou gudiswa nga makhulu wanga. Ndi khou gudiswa nga vhone mara uri vho ri sia ndi vhutshilo. Zwino ni nga itani a ni koni u controla vhutshilo koni u controla ndo livhuwa vhathu vha vhe na ḓuvha ḽavhuḓi. Amen. Ndi a vha limelisa dzina ḽa Khosi na ḽa Murwa na ḽa Mukhethwa. Amen. Zwi konḓa badi u ḓo ima hafha hu tshi khou bva u amba ṅwana muṱukuṱuku a khou amba maipfi madenya ngo rali iwe u muhulwane u tshi khou tevhelela hu expectiwa zwinzhi kha iwe ei a khotsi mine no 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 to ita uri ndi to gonya muri ndo sedza opposite direction amen eh nṋe ndi hafha ndi ṋetsheo zwi livhuwani ndi muḓuhulu muhulwane wa tshidododo ndi khou imela vhaḓuhulu havho vho bebiwaho na na vhana vha vho Angeline eh a zwo ngo to leluwa u to amba nga ha miau kha nṋe ndi mianga from natural side vho mme vhoṱhe ndi vha vhidza uri mianga na nga hanefha ha mudau vho mme vhoṱhe ndi vha vhidza mianga a thi koni u vhidza uri mubebi ndi ri Vho Angelina. Angelina kana vho Rosina kana vho Magadi ndi ri miyanga amen. Ndo zhakiwa mara pfunzo ya mulovha yo mpha maṅwe maanḓa a uri ri fanela u ḓivha uri ndi vhugala uri ri ḓiwane ri kha ḓi tshila. Hu na vhanzhi vho zwi funaho uri vha vhe hone ḓuvha ḽa ṋamusi mara a zwo ngo konadzea. Tshifhinga tsho swika tsho swika. Muṅwe muimbi o vha a zwi amba a ri zwo luga ndi na iwe. Ndi ḓo ri ndi tshi fhedzisela ndi ḓo tou imba kwaithema kuṱukuṱuku vhone vha sokou tou dzhia anea maipfi. Khotsi munna no dzhia maipfi oṱhe oṱhe oṱhe. Tshiṅwe tshithu tshe vha tou gudisesa ndi sathu imba kwaithema mme anga vho Angeline, u funa Mudzimu na u ḓivha Mudzimu. Ndo vha ndi tshi funesa vha ḓo dala hafha makwarela. Ndi a ḓivha uri ndi zwi ndo dala ndi tshi khou ya Luṱere Sunday School hu na mpfakho une wa u wana a ḓo vha masimba o ṱanganyiswa na atshe hezwo zwa tshi ḓifha nga maanḓa. Wa ḓo zwi pfa na iwe uri hai wa sa ya kerekeni a zwiho a u nga ḓo zwi wana hezwo zwithu. Mara nga hetshiḽa tshifhinga ra ri kha ḓi to vha zwi ḓivha na vhabebi uri uri u khade vhana uri vha fare nḓila ine sa mubebi wo i fara zwi konḓa nga maanḓa. U fanela u vha na nḓila yo encourage vhana uri vha vha swikele hune vhone vha ḓivha Mudzimu. Jesus is the way, the truth and the life. Oh, Jesus is the way, the truth and the life. He pays the debt he did not owe. I owe the debt I could not pay. I needed someone to wash my sins away. And now I sing a brand new song, Amazing Grace. Hey, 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 Christ Jesus paid the debt that I could never pay. Amen. Amen. Ro livhuwa zwiambi zwo pfukaho. Ri khou guda ṋamusi uri mukegulu vha vha muthuḓe. Ri khou zwi livhuwa hezwo, ri khou livhuwa ṋamusi vha tshi khou ṱhonifha na tshifhinga tshashu. Zwa zwino ri khou ḓa ra vhidza vhana. Ri khou ḓa ra vhidza She Raised Us, Miss M Netshiozwi na Mr J M Rambuḓa. Vha tshi fhedza hu ḓo vha hu khou ḓa vhana Mulalo and Tondani. A ri imbe 179. Ndi muṅwe wa vhathu vho hulaho muḓini wa Vho Angelina. Ndi tshi vhona nga nḓila ye vha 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 tshi ri alusa ngayo nga lufuno na nga thabelo. Mmemulu wanga vho vha vha muthu wa mulalo. Tshihuluhulu khavho ho vha hu ita peace. Tshi no mmbaisa kha zwithu zwoṱhe ndi uri a tho ngo kona u wana chance tsho uri ndi ri goodbye khavho so ndo vha ṅwalela zwi tevhelaho. Mmemulu, the day that God called you, it broke my heart, but the heavens needed an angel and he picked you. I just wished he could have waited a bit and let you stay with me. But you left memories in my heart, and that's where they will always be. Only if I could rewind the clock or make it turn really slow, I could have hugged you one more time before you had to go. No matter how much time it will pass, I will miss you every day. Keep shining bright in heaven so you can light up my way. As tears flow from our eyes, with hearts heavy with weight of losing you, a light from our family is gone. A voice we loved is stilled. A place is vacant in our home, which can never be filled. My heart is shattered like broken glasses because I didn't get a chance to say goodbye. But I know you are in a better place now. Until we meet again. Love, Pfunzo. Lodibo. Ndi masiari vhathu vhoṱhe. Hoyo imaho hafha ndi mpfareleni. Ndi tshi nga ri kha heḽinoni ḓuvha ḽa ṋamusi na nṋe ndo vha ndi na maanḓa nga maanḓa, ndi na maipfi manzhi nga maanḓa, mara u swika ha vhathu na hezwi zwinepe zwo dzulaho ngo to rali hafha phanḓa zwi a swika hune zwa vha bvisa kha strength tshine vha vha natsho, vha ḓi pfa vho no vha weak. Nṋe ndi tshi khou ima hafha ndi vhewa kha tshipiḓa tsho ri she raise us. Vhunzhi ndi zwa vhukuma ndi tshi nga to thoma ngori hangei muṱani wa Mudau Thenjeni muṅwe ṅwaha wa 1953 o bebiwa muthu ano pfi Angelina, ane ho muthu o bebiwa ri tshi nga to mu vhidza nga ipfi ḽine ḽa nga mu describe a vha ḽizhakanḓila. Ndi vha vhidza uri ndi ḽizhakanḓila ngani? He vha bebiwa hone na he vha ḓo fhedzisela vha tshi dzula hone hafha muṱani wa Sitsula vho vha ḽizhakanḓila, ngauri hu na vhathu vhanzhi vhe vha vha sa ḓivhi nḓila dze vha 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 tshi nga tshimbila ngadzo, mara vho vha vha tshi swika hafha kha Vho Angelina vha kona u vha vulela dzinḓila uri vha tshimbile zwavhuḓi. Havha mme muhulu wanga vho vha muthu wa lufuno nga maanḓa. Ndi a zwi humbula tshiṅwe tshifhinga ndi tshi thoma nursing hafha Far North, ndi nga 2003, ro vha ri tshi rengiswa mitshini yo dzhia dzi BP na mini na zwoṱhe, mara tshiṅwe tshifhinga nda ri ndi tshi ḓa hafhanoni vha vha tshi complaina uri hai ndi a pfa dzungu, nda ri kharali vha tshi dzula vha tshi pfa dzungu nga maanḓa ḽi vha ḽi saini ya zwithu zwinzhi nga maanḓa, especially kha riṋe vhathu vha mivhili ḽi nga vha ḽi khou amba swigiri kana ḽi tshi khou amba BP. Vha ri zwino ndi nga to zwi itisa hani? Nda ri hu tea u vha na mutshini. Vha ri mutshini u ḓo nndina ngori u ḓo nṱoḓa uri ndi wane muthu ane o ḓo ḓa a tshi ntsheka. Nda ri mutshini a u dini, vha tou ḓi pomba fhedzi tshanḓa vhone vha puṱedza, u ḓo vha bvisela dzinomboro, hu ḓo bva ya nṱha na ya fhasi. Hedzi nomboro dzi tshi bva a dzi fani. Na ngoho havhaḽa muthu tshiṅwe tshifhinga nṋe nda zwi pfa uri hai ro fhedza riṋe hangei, kha ndi tou dzhia hono mutshini wone wo vha vho khou ḓi shuma na zwino ndi vha fhe, ndi vha gudise uri hezwi vha tshi pomba zwi itiswa hani, ya nṱha itisa hani, ya fhasi ya itisa hani. Na ngoho havhaḽa muthu vha ya vha diagnosiwa uri vha na HPT, BP, ngauri ha malwadze a ya collaboratana, a ya vhidzana. Ndi uri vha ḓi wana vha na BP kana vha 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 si na swigiri, musi zwi tshi khou ḓi ya in future zwi a kona u vhidzana. Tshiṅwe tshi a wana uri nṋe ndo dzula zwavhuḓi, tsha ri kha tshiṅwe ḓani ri ṱuwe roṱhe ri yo dzula hafhaḽani, ndi collaboration. That's why vha tshi wana na vhathu vhanzhi vhane vha wanala uri vha positive vha collaborator na TB ngauri hu vha hu na dzi low resistance. Zwino havhaḽa muthu vho kona u vha muthu we a vha tshi kona u shumisa mutshini wa swigiri, a kona u shumisa mutshini wa BP. Maṱungu vho ḓa vha a dzhena, maṱungu vha tshi a dzhena ndi khou tou humbula zwa zwino ri tshi ya ngei NHC, ndo swika ndo tshaisa mushumoni, ndi tshi swika nda wana hu na Vho Tondani, a vha ene ano shuma u ri introduce hafhaḽani, a ri mara havha muthu vha ḓivha muṅwe na muṅwe nga voice yavho. Havhaḽa muthu ra dzula navho hafhaḽani tshifhinga tshilapfhu. Mara sa muthu ane a vha a tshi khou shuma hezwi zwithu zwa mutakalo, musi vha tshi vhona zwiṅwe zwithu zwi si khou tshimbilisa zwone, vha ya zwi vhudzisa. Nṋe ndo ḓo swika he nda confronta manese hafhaḽani uri hu na 1 2 3 ine nda si khou pfa ndi satisfied. Mara nda vho takala ngori vho vho ḓo vuwa vha tshi ri fhiriseliwa phanḓa. Vha tshi fhiriseliwa phanḓa, nda zwi sedza heiḽa condition nda swika kha conclusion ye nda vha ndi tshi ri Mudzimu hafha vha khou vha awedza. Mara fhedziha ndo tou rali ndi nga si ri kha mulalo kana kha tondani, hafha ri kha tshipiḓa tshine tsha pfi ndi palliative. Ri khou tea u isa phanḓa ngori na kha palliative hu pfi hu nesiwa muthu to the end. Vha swika hangei havhaḽa muthu Mudzimu a ita ḓembe, vha rikhavara vha fhola. Nṋe ndo vha ndi tshi ya mushumoni zwino nga maḓuvha avho o fhedzisa ndi tshi vhuyela fhano. Ndi tshi vhuyela fhano ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ndi tshi maker sure uri zwithu zwi khou tshimbilisa zwone. Vha a ḓivha Mudzimu vha a ḓisa vhaṅwe vhathu vhutshiloni havho vhane vha ḓo vha itela zwithu uri zwi tshimbile. Havha hafha muḓini hoyunoni hu na vhaṅwe mufumakadzi vha no pfi Miarendi na vhaṅwe vha no pfi Vho Avhapfani vhe vha ḓo ṱoḓiwa uri vha vhe vhone vha no khou thusa na na havha muthu nga hezwi zwifhinga. Havhaḽa vhafumakadzi ndi vhaṅwe vhafumakadzi vhane vha wela kha dzi hero vha khaladzi dzanga Mutondani, Mulalo na Mulisa. Havhaḽa vhathu vho shuma nga maanḓa. Ndi uri wo vha u tshi nga mu funḓedza tshithu zwino muthu wa tou zwi vhona uri u khou tshi ita tshetshiḽa, zwiṅwe u vho excel u fhira iwe une wa tshi shuma tshone. Ngauri havhaḽa vhathu vho vha vho ḓivhudza vho ḓiimisela, vha a ḓivha vhanzhi vho vhaisala, vha tshi vhaisala vha gowa zwiṱeidzhisi zwoṱhe zwiṱanu, vha bva kha denial vha dzhena kha acceptance vha bargainer u vhuya u swikela vha tshi swika kha acceptance ine riṋe Heiḽa acceptance a ri koni u i pfesesa na ṋamusi, mara Mudzimu vho ita uri i vhe hone kha vhone vhaṋe. Nṋe ndi tshi nga ri kha havha muthu vho vha ḽizhakanḓila, ndi ḽiṅwe ipfi ḽine vhone vha dzule vha tshi ḽi humbula. Na musi ndi tshi founeliwa hu tshi pfi nga Monday nga madekwana vho vha vha khou vhidzelela, vha tshi khou vhidzelela hu tshi founa nda ri hai a thi tsheo hafha tsini mara ndi ḓo fhedzisela ndo swika. Zwo ita uri nga Ḽavhuraru nga matsheloni musi ri tshi khou dzhena mushumoni Ndi ḓiraive ndi fhire nyana ndi ye ndi hume ndi humele murahu ndi ḓe hafha, ngauri nda pfa muya wanga u sa tendi uri ndi ḓiwane ndi khou ya hangei ndi sathu pfa tshivhidzelwa uri tshivhidzelwa ndi mini. Nṋe ndo swika hafhanoni nda dzula nda ita care yoṱhe ine ya itiwa, ra dzula. Mulisa o ḓi ḓa a nngwana hanefha a ri, Ah, naa matsina vhone a vha tsha shuma na? Nda ri, Ndi a shuma mara ndo pfa uri kharali muthu o vhidziwa tshiṅwe tshifhinga kha ye a pfe tshine a khou vhidzeliwa zwone. Vha ri, Mpfareni nga tshanḓa. Ro farana tshifhinga tshilapfu nga maanḓa. Hezwi ri tshi farana ndi tshi litshedza, vha dovha vha ri, Hai, ndo ri mpfareni nga tshanḓa. Zwi nga vha zwo dzhia vho 30 minetse kana over 30 minetse ro sokou farana fhedzi hu si na a no khou amba. Ngauri havhaḽa muthu vho vha vha muṅwe muthu a re na lufuno. Nṋe nda pfa ndi sa ḓivhi uri zwithu zwine vha khou nyaga u mmbudza sa zwe vhomme muhulu vha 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 khou amba vha tshi ri vha vha tshi vha vhidza Mara vha sa ambi ndi zwifhio? Zwi amba havho muthu vho vha vha nazwo na zwino vho ḓi ṱuwa nazwo vha songo kona u ri phulela mara vha tshi kona u ri vhidza uri ri ḓe phanḓa ha tshifhaṱuwo tshavho. Nṋe ndi tshi khou ri mme muhulu wanga kha vha yo eḓela nga mulalo ri ḓo dzula ri tshi vha humbula. Twala ndo funa u vhea phanḓa Yesu wanga ngetshi tshine nda mu ṋea tendo nga ipfi ḽanga Zwanḓa na mbilu na zwoṱhe zwanga ndo zwi ṋekedza Murena wanga. Ntshidze Murena u nnyise sambini ḽa vhakhethwa. Ndi ḓo thoma nga u lumelisa vhathu vhoṱhe dzinani ḽa Yesu. Amen. Amen. Eh, nṋe ndi pfi Justice Mulalo Rambuḓa ndi bva gondeni ḽa Mabini. Eh, ndo aluwa henefha muḓini hafha ha Wenjedeni. Eh, khamusi uri vhathu vha zwi vhone uri ro aluwa ndi nga thoma ngo amba uri riṋe roṱhe ro aluwa hafha muḓini ri na miḓi Okay. ri na vhafumakadzi ri na vhana ri na dzigoloi. Vha sina vhanna vhana vha sina vhafumakadzi vha na vhana zwoṱhe zwo itiswa nga vha muthu. Nṋe na vha muthu ndi kha grade 12 ro ita agreement ine a i ngo ḓowelea, a i ngo ḓowelea ngori ya agreement ya i khou itiwa vhukati ha mutukana a na 17 years na muthu a no tou vha shaka ḽawe, shaka ḽine ḽi kule nyana ngori arali a vhuya pfhi ni mini ya mini ya mini yanga agreement ino ḓo kwama tshelede hafho fhethu ya tshuwisa nyana. Mara nṋe miyanga vha ri ini ngori ngo zwi vhona uri nṋe ndi khou baleliwa ya ni kha vhuenzheleni ni swika ni vha ṱalutshedze mathada aṋu oṱhe. Nda ri ndi tou nga nṋe muṋe na a vha tu yana miyanga, miyanga vha ri no ya nzudzanya mafhungo aṋu uri ini muṋe ni kone u a imelela. Nda ḓa kha vhuenzheleni nda vha ṱalutshedza uri nṋe hu ḓo ṱoḓea masheleni uri ndi ye tshikoloni ngori nṋe miyanga a huna tshithu, vha tou shuma mundendeni vha tshi rengisa zwe zwiṱukuṱuku zwine vha khou zwi rengisa zwi khou ḓa zwa thusedza mara a zwi khou ita tshithu. Vhanzhi vha ntsedza vha ri ṅwananga tshiṅwe na tshiṅwe tshine na ḓo ṱoḓa ni ḓe ndi ḓo ni ṋea. U thoma ndi kha grade 12 ndi tshi ya dzi Saturday school ndo vha ndi tshi ḓa ndi tshi dzula henefha muḓini ndi tshi wana ndo bikelwa vhuswa, ndi tshi ḽa vhuswa ho fhisa, ndi tshi ṱamba nga maḓi o fhisa, ndi na mbete kamara nda tou funa zwo ndi lala kha ifhio. Nda phasa nda ya yunivesithi ndi tshi ḓa nda ri zwino hu khou ṱoḓea vhugai vha bvisa. Nda tshi ḓi vhudzisa uri vha khou ṅwala gai ho si na bugu ye vha khou ṅwala hone, mara tshelede iṅwe na iṅwe ndo vha ndi khou i ṱoḓa vha tshi bvisa vha nṋea u swikela ndi tshi fhedza degree nda graduate nda isa phanḓa futhi nda ḓi vhuya nda ḓi ṱoḓa dziṅwe dzi tshelede u swikela ndi tshi fhedza. Ndi a shuma zwino ndi khou thoma ndi a ḓa khavho ndi ri hai ndi khou nyanga u lifha dzi tshelede dzavho dzoṱhe, vha ri ni ḓo zwi konana ṅwananga. Ndi ri ee kha vha mphe account number, vha mpha account number nda thoma u panga nda thoma u panga nda thoma u panga ṅwaha u wa fhela kuḽa. Ṅwaha u tshi fhela ndi tshi ḓa hafha ḽiṅwe ḓuvha vha ri ni khou ḓi isa phanḓa na na u bvisa iḽa tshelede. Ndi ri ee, vha ri ai ni ḓo zwi konana ngori na nṋe ndo ri ndi tshi i vhalela iḽa tshelede i tonga yo ḓala nyana yo tshi nga fhirisa na goloi. Vha ri ni ḓo zwi konana, ndi ri a vha soko ḓo soko ḓi isa phanḓa nyana ḓo vhona zwo ri ḓo guma gai. Nda ḓi bvisa vho 3 4 months henefhaḽa vha ri hai ṅwananga litshani, nṋe nda ndi khou tou ni thusa nga mbilu yanga yoṱhe. Ndi na miṅwaha ya 24 zwino ndi tshi khou shuma, ndi na muṱa u no khou tshila zwavhuḓi badi, zwithu zwanga zwi khou tshimbila zwavhuḓi nga maanḓa nga nṱhani ha vha muthu avho. A vho ngo mbilela ya tshelede yoṱhe, ndi nnzhi nga maanḓa na zwino hezwi ndi hafha ndi khou sokou pfha unga nga mbilu ndi khou sokou uri ndi a vha koloda, mara a vho ngo i vhila murahu na ṋamusi ndi a vha koloda. Ndi khou sokou vhona uri khavho uri nṋe zwithu zwanga zwi tshimbile ndi ḓi wana ndi khou vha muṅwe muthu ndi zwone u vha lifhela ngori vho zwi ita uri nṋe ndi kone u vha muṅwe muthu ndi ḓi wane ndo no vha muṅwe muthu vhutshiloni. Ndi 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 hone u vha lifhela not u tou bvisa tshelede ndi tshi vha fha murahu. That's why ndi tshi ri havha muthu nṋe ndi nga si vha hangwe. Na vhananga ndo vha ṱalutshedza na mufumakadzi wanga ndo mu ṱalutshedza vhathu vhashu vho ḓa vha zwi ḓivha uri havha muthu vho ita uri ndi vhe muthu a no pfhi Justice Rambuḓa ṋamusi ane u khou kona u tshila a si na thaidzo na nthihi. Ndo livhuwa. Na vhavho Mulalo na Tondani a ri imbe 168 Mulalo na Tondani. Yesu tonda, Yesu ronda, urirange panda hote, dzindirani dzashu dzote, kazonakaho, nasikondaho, nakwezwanipa, udodiripa, mana au na mulalo, Masiari vhathu vhoṱhe. Ri vhararu ha hashu hu na wa tanzhe to vha zwo nge hetshi tshifhinga ndi muthu wo ofha nga maanḓa na muthu wo shona nga maanḓa, so nda ḓo humbela Givani tambe muthu yo sendwaho nga mulisa. Ndi khou vha lumelisa. Heyo ndi ya mulalo. Nṱha madzina oṱhe. Ndi ḓo ḓivha ndi khou amba zwithu zwiṱukuṱuku nyana ṱhaṅwe nga mulisa ṱhaṅwe vha ḓo kona u zwi wana. Mukegulu vho ri hafha vha tshi khou lwala ndo foinelwa nga PA ya hone heiḽa ye ya vha i hafha uncle. Ndi PA khulwane heiḽa, hezwi i tshi ri ri vha ri khou sola hu vha hu khou soliwa riṋe. One of the most difficult experiences of my life. Losing someone who has been a constant presence and a source of love and support is a pain that cannot be put into words. From the moment she passed away, I felt like a part of me was missing. The thought of never being able to talk to her or share some precious moments with her again is heartbreaking. As I navigate through the stages of grief, I am constantly reminded of the impact my mom made in my life. Memories of her are flooding my mind, and I find myself wishing just for one more day to spend with her. The pain and the sadness of her absence is overwhelming at times, but I find solace in knowing that she's no longer suffering and she's at peace. Grieving for my mom has taught me to cherish every moment with loved ones and never to take their presence for granted. She will always hold a special place in my heart, and her love will continue to guide me through life, even though she is no longer physically here. Azuri zwa fhira Mudzimu. Grieving for my mom. Ri vhonala ri tshi nga ro neta, ri fhe maanḓa, o ri fhe maanḓa, o ri fhe maanḓa, ri fhe maanḓa, ri fhe maanḓa, ri fhe maanḓa, o ri fhe maanḓa, ri fhe maanḓa, o ri fhe maanḓa. Vhathu vhoṱhe ndi khou vha lumelisa dzinani ḽa mutshidzi washu ane a vha Yesu Kristo, amen. Ndi khou pfa ndo tshuwa mani, hezwi zwinepe ndo ri zwi vhonai zwa ndisturba muyani. Nda ndi khou tou humbela ulu luimbo ri tshi khou luimbai ri takuwe namusi ro ḓo celebrate vhutshilo ha mme anga vho fhedza lwendo lwavho. Ri vhonala ri tshi nga ro neta, ri fhe maanḓa, kha vha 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 ri fhe maanḓa. Ri vhonala ri tshi nga ro neta, ri fhe maanḓa, kha vha ri fhe maanḓa, kha vha ri fhe maanḓa. Ndi khou livhuwa vhathu vhoṱhe, ndi khou dovha habe nda vha lumelisa nga dzina ḽi re nṱha ha madzina oṱhe, dzinani ḽa mutshidzi washu ane a vha Yesu Kristo. Ndi khou livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu tsho khadaho vhathu uri vha takuwe hune vha vha hone, vha ḓe kha memorial service ya mme anga vhane vha vha Vho Angelina Tshitshula. Vho Angelina vho fhedza lwendo lwavho vho i gidima mbambe. Hafhaḽani kha Yesaya 57 verse 1 to 2 i ri vha vhuya Mudzimu u a vha dzhia hu itela u vha seiva kha maṱhupho ane vha kha ḓi ḓo ṱangana nao shangoni. Lufu ndi lwashu roṱhe, lufu a ri nga ḓo vhuya ra ri ra pfha ungari ri tshi tshila ra pfha ungari a hu no ṱuwa, lufu lu hone. Ende na musi ri tshi lila nṋe ri nga si lile sa vha shango ḽino ha tonga a ri ḓivhi uri ri a ri ḓivhi uri lufu lu hone, lufu lu hone. Mianga vho vha muthu ane o vha a strong nga maanḓa, vha vha brave, and she was very kind. Sa musi vha vha tshi khou zwi pfha uri hu na vhathu vhane vho ḓi aluwa fhano, Ende vha vha tshi alusa vhathu vhane vha vha mashaka, vhaṅwe vha vha si tou vha mashaka. Ro mianga vho dovha habe vha vha muthu ane a funa Mudzimu nga mbilu yavho yoṱhe. Mianga nangwe hu nyimele yo tou itisa haniyo, vha vha sa timatimi, vho vha vha sa ḓaḓi. Hu na dzi nyimele dzine tshiṅwe tshifhinga dzi tshi ḓa kha vhutshilo, vhaṅwe vhathu vha ḓaḓa vha pfa vha sa ḓivhi uri vha ite mini. Nṋe mianga vha vha sa ḓaḓi, vho vha vha sa timatimi, vho vha vha tshi ima kha lutendo lwavho, vha vha tshi themba Mudzimu kha zwithu zwinzhi. Arali hu si mianga, nṋe thi ḓivhi zwa uri ṋamusi ra ri tshi ḓo vha ri gai. Ende ndi a tshi livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu tsho tsho zwi konisaho uri vha ri aluse nga nḓila ye vha ri alusa ngayo. Fhano ho vha hu tshi tshiliwa nga kereke. Fhano ndi, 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 ndi muḓi wa thabelo. Wa zwi ḓivha anko, mbilu yanga i vhavha luṅwe ndi tshi humbula uri anko wa Bena a tshi ḓo tea u ya tshikoloni, ndi nnyi a no ḓo mu itela thabelo? Fhano a, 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 a u bvi nga gethe u songo rabeleliwa. Ndi uri nangwe u tshi khou tea u siṱoka masimba afho Ṱhohoyanḓou, u ḓo tea u vha u tshi khou rabeleliwa ngauri u khou bva nga gethe. Hu vha hu tshi khou vhidzeleliwa Mudzimu. Ri tshi kha ḓi vha vhaṱuku, ra ri tshi eḓela phasedzhini tshiṅwe tshifhinga nga dzi Friday kanzhi, hu tshi khou itiwa thabelo ya vhusiku hoṱhe. Ri ḓo vha ro dzula na dzimbuku, hu tshi khou imbiwa, ha vhalwa ipfi ḽa Mudzimu, ra rabela vhusiku hoṱhe. Bivhili i ri, Ṅwana mu dededzeleni nḓila yone, uri a tshi hula a si ḓo i laṱa. Nṋe miyashu vho ri dededzela nḓilani ine ya vha yone. Zwo sala kha riṋe uri ri a i laṱa kana ri tou zwi itisa hani. Mara vhone vho vuledza ndima yavho, a vho ngo ri xedza na ḓuvha na ḽithihi. Nṋe miyanga vho vha muthu ane vha funa Mudzimu ngo tou ralo, vha ḓinangela kereke yavho ya Luṱere. Vha tshi funa badi Phisalema 23, Yehova ndi mulisa wanga, thi nga shayi tshithu. Na Phisalema 91 ine ya ri, O dzulaho vhudzumbamoni ha Wa-Ṱaḓulu-ṱaḓulu, o lala murunzini wa Mukona-zwoṱhe. Vha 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 tshi tenda uri as long as Mudzimu a kha saidi yavho, hezwi zwiṅwe zwithu zwoṱhe zwa zwi sa vha vhiledzi. Vha vha sa vhileli nga tshithu. Ende na nṋe heiḽa nḓila nda i fara, nda i fara. Ndi a humbula ndi tshi swika Secunda, nda nda ri kha khotsi a vhana, ndi khou humbula uri ri drive ri ye lokishini ri ṱoḓe kereke ya Luṱere. Ndi khou ṱoḓa kereke ya Luṱere, ngoho a mpfesesa, ra driver. Heiḽa kereke ra fhedzisela ro i wana. Ndi tshi swika kerekeni nda thoma u kokodza vhaṅwe mufumakadzi nda vha vhudzisa uri thabelo ya vhafumakadzi i dzhena lini, vha ri fhano huna thabelo ya vhafumakadzi. Hu tou vha na thabelo yo ṱangananaho vhanna na vhafumakadzi nga Ḽavhuraru. Nṋe ndi tshi swika hafhaḽa fhethu vhaṅwe mukegulu nga vhege ino tevhela vha ri Abe u khou funza ini, ndi ri nṋe na, vha ri ee. Ndi ri mara ubve zwithu zwi tou tshimbilisani ngori nṋe ndi tshi swika tho ngo vhuya nda amba uri nṋe ndi a takalela zwo funza kana nṋe ndi a kona zwo funza. Hai havhaḽa mukegulu ai ndi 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 ri okay eh mara ṋamusi ndi nga si kone ndi ḓo kona vhege i ḓaho vha ri ahuna thaidzo havhaḽa mukegulu. Ndi ri ha but anyway next week vha ḓovha vho hangwa ndi muthu muhulwane. U bva hafho havhaḽa mukegulu zwa sokou tou ḓa kha nṋe uri ai kha ndi sokou prepare ipfi ḽine ra ḓo rabelela nṱha ha heyo vese hezwi ri kerekeni. Ee ri tshi swika havhaḽa mukegulu a vho ngo hangwa vha ri Abe ṋamusi iwe wo ri ndi iwe ane a ḓo funza nda tenda. Hau vhege i tevhelaho vha nnditsha i no khou tevhela ra swika ri vhararu havha vhaṅwe mufumakadzi navho ndi lay preacher vha ri nṋe ṋamusi a thina vese ine ri ḓo rabelela nṱha hayo. A si thaidzo musi thi hu na vha na havhaḽa mukegulu vha ri na nṋe a thina ndi ri hafha zwino ndi khou lingiwa hafha hafha ndi khou lingiwa nda nda sokou vula iṅwe vese ngori hafha vhoinzhi ni tea u dzula ni thabeloni ni tea u dzula ni na vese ine zwi tshi konḓa zwi tshi lemela na ḓo ḓi khuthadza ngayo. Hu na zwithu zwine a hu tu tou vha na uri zwa zwino ndi uri ndi khou tea u tshiṅwe tshifhinga u tea u tou imela nyimele u ḓi khuthadze nga ipfi ḽa Mudzimu. U tea u dzula u tshi khou vhala Bivhili ngori idzo vese u ḓo dzi wana gai. Ndi a vha vhudza vhoinzhi ndi ri vhoinzhi nṋe ndi ḓo litsha kereke ngauri hu na vhaṅwe mukegulu vha no khou ndinga vha dzula nṋe vha tshi ṱoḓa u mpfunzisa ende nṋe tho ngo vhuya nda ri nṋe ndi a takalela mafhungo o funza. Mme anga vha amba uri a ni ḓivhi zwine Mudzimu vha khou amba nga ha havho nga kha havho mukegulu. Hey, hezwiḽa zwithu nda zwi konḓelela nda zwi konḓelela ai vha tshi zwi ḓivha zwa uri a thi tu tou vha muthu wo takalela u amba phanḓa ha vhathu na mini. U bva hafho ha pfhi vhafunzi vha khou tea u u u u pfhi nga nga Ḽavhuraru ndi tshifhinga tsha maṱhupho a Yesu ha pfhi nga Ḽavhuraru hu khou tea u funza nṋe a thi zwi ḓivhi zwa uri vhafunzi vha khou ḓa. Vhafunzi vhanga ndi vho Pastor Shongo vha dzula vha tshi ndi vha lumelisa vhafunzi vho Mugwevha vha ri vha vha ḓivha. Vhafunzi vha hone nda tshuwa nda tetemela mara Mudzimu vha mpha maanḓa nda funza u bva hafha pfhi hoyu ṅwana u khou tea uri a dzhene a vhe lay preacher. Nda pfha uri zwo no tou rali nṋe ndi nga si tsha ḓo zwi hanedza ngori mma vho amba uri a thi ḓivhi zwine Mudzimu vha khou dzumbulula nga kha havha mukegulu. Na zwino arali vho tou pfhi nda ndo takalela arali vho tou pfhi ndi funze hu si zwo amba nga miyanga ngori hetshi ndi tshifhinga tshi konḓaho. Ndo vhaisala nga maanḓa ndo kwashekana. Nṋe ho vha nṋe muthu ane mulisa ori a tshi khou ri founela nga Ḽavhuraru a ri mma vha khou ṱanza. Ndi ri a huna thaidzo mulisa ndi khou dzhena nḓilani zwino nda ṱamba. Ndo lila nga maanḓa nga Ḽavhuraru mara hu vho pfhi vha khou tou ṱanza fhedzi. Ndi a kholwa na khotsi a vhana vha tshi vhuya vho zwi vhona maṱo anga o tswuka mara thi ngo amba tshithu ndo sokou ri mma upfhi a vha right. Nda ri kha tondani tondani ni songo takuwa hu ḓo ya nṋe. Nṋe nga Ḽavhuṋa ndo vuwa nga matsheloni nga 4 nda takuwa Mpumalanga. 9 hafhanoni nda ndo swika nda ndi khou gidima luṅwe tshigoloi tshi khou ita tshi tshana kha 180 ndi tshi tshi vhuisa nda ndi khou gidima luṅwe. Ndi tshi swika hafhanoni nda ri hai a zwi dini ngori upfhi u dzheniwa nga 12 nṋe ndi ḓo lindela 12. Ndi tshi tou swika sibadela ndi khou tshimbila na mukomana wanga a vha pfani na na miarendi. Ri tshi dzhena ri khou wana mmbete wo screeniwa. Hau ri tshi swika hafhaḽani nṋe ndi ri ṱhaṅwe hu tou vha na dokotela hafhaḽani nga ngomu. U bva hafho houḽa mukomana wanga uri ha ro ḓo vhona vho Engineer Sithole vha re kha humbele pfhi ivha no imanyani imelani nga hafhaḽani. U bva hafhaḽa hu khou ḓa vho nese vha ri a ro dzhena nga hafhaḽani ndi ri ahuna na zwiṅwe vha khou yo amba zwenezwo. Mara Mudzimu vho nnyitela tshivhevhe mani ri khou kona u lugisa mbulungo ya miyashu ri kha tshetsho tshivhevhe tshine Mudzimu vho ri itela tshone. Ende ndi khou pfa ndi tshi khou zwi livhuwa nga maanḓesa hezwo zwithu zwoṱhe zwa hetsho tshivhevhe. Vhana kha vhana vha miyanga, miyanga vha tshi funa badi u amba uri ni farane. Nṋe nda ndi tshi ḓo tama ri sa pfuki zwe mukegulu vha sia vho zwi ambisa zwone uri ni farane. Miyashu riṋe vho vha muthu ane a tshi funa badi vhathu. Hu na tshifhinga tshine fhano nṋe ro bebiwa ri 3 mara hu na tshifhinga tshine wa tshi wana hu na vhana vha no swika 13 hafhanoni hashu hu December. Miyanga vha ḓo tea u vha rengela zwiambaro havhaḽa vhana vhoṱhe zwa Christmas vha sa complain ngo thusa muṅwe muthu ngori vha vha tshi tenda uri kha u thusa muṅwe muthu hu na tshilidzi tshine tsha vha hone ndi munikelo une wa vha u tshi khou ita u nga si nikele u tshi khou complaina. Ende zwine nda zwi takalela nga miyanga nga maanḓa vha vha tshi ri nangwe vha si tsha kona u swika kerekeni tshumelo dza kerekeni vha vha tshi bvisa vha vha tshi badela vha vha tshi zwi ita. Ende ndi a ndi a tama u vha livhuwa Vho Mukhoḓobiani ngori vha vha tshi ḓo renda u fana Vho Mukhoḓobiani vha ri vha ḓo fhira vha tshi dzhia. Ndo fha vhafunzi, vhafunzi vha vha fhano. Ndi a vha livhuwa nga maanḓa havho vhathu vhoṱhe. Nṋe miyanga nga nḓila ine lufuno lwavho lwa vha lu ngayo, vha vha tshi renga grocery, vha tshi funa badi zwo renga zwithu nga dzi sale, vha tshi ri ndi khou nyanga u tou fhedza miṅwedzi minzhi ndi sa rengi zwiḽiwa. Mara heiḽa grocery a i nga last ngori muthu ane a ḓo vha a khou dzhena hafhanoni u ḓo bva na mapuḽasitiki a tshi nga u khou bva vhengeleni. Vho mu pakela zwo zwithu zwezwiḽa zwe vha renga vha tshi ri nṋe ndi nyaga u tou fhedza miṅwedzi. Ndi lufuno lwe nṋe miyanga vho vha vha nalwo holo. Ende tshiṅwe tshithu tshine nda khou tama u tshi fhirisa, Bivhili i ri Mudzimu a ri funze u ḓivha u vhala maḓuvha ashu. Nṋe miyanga ndi tenda uri Mudzimu o vho vha funzedza u vhala maḓuvha a vhutshilo havho, ngauri nṋe miyanga vho ri siela dayari vho i ṅwala nga nnḓa uri ni sedze kha pheidzhi ya gwati ḽa ni sedze kha pheidzhi ya tsini na gwati ḽo fhedzisela. Heiḽa dayari nṋe ndo ri ndi tshi vhuya sibadela nda i ṱoḓa nda i wana. Vho ṅwala uri ni sedze tshelede dzo mbulunga. Hafhaḽa fhethu vha vho ṅwala uri hu na tshelede vhugai, ni founele nnyi. Ende ndi livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu ngori hedzo nomboro dze vha dzi ṅwala dza dzi kha ḓi shuma. A ro ngo vha na vhuleme, nṋe a ro ngo ya banngani u dzhia bank statement u sedza uri vha vha na phoḽisi dzifhio. Vha vho sia vho zwi ṅwala. Ha vha na ḓuvha ḽe vha ḓo ri dzhiani tsho ṅwala na bammbiri ri ṅwale nganea vhutshilo. Vha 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 tshi khou amba uri nda tou zwi itisa hani, nda tou zwi itisa hani. Ra i vhea sitting room. Nda ri ndo vhuya habe vha ri dovhani ni dzhie heiḽa nganea vhutshilo ni dzhie na tsho ṅwala. Kha vhangana vhanga hu ambe Vho Mukwevho na Vho Ṋembambula. Vha dovha vha amba uri bogisi ḽanga ḽi tse nga luimbo Khotsi anga, Muṋe wanga. Ndi tshilidzi tshihulu u kona u ḓivha uri nḓila yanga i tou nga i khou swika magumoni. Ngori hezwi zwithu vho ḓo zwi amba na nga August vha tshi ri ndi khou ṱoḓa u tou awela, ndi khou pfa ndo neta. Au mma mara vho ḓi shuvhama mmbeteni na vha ri Ndi khou amba u ṱuwa shangoni, muvhili wanga ndi khou pfa wo neta, a u tsha tenda. Ndi uri vho vha vha tshi khou zwi pfa uri maḓuvha anga a fhano shangoni anga a khou fhela, ende vha sia vho dzudzanya zwithu zwavho. Zwithu zwa vhenzhi a zwo ngo ṱanganana, zwithu zwavho vho sia vho tou dzudzanya zwavhuḓi. Ende hu na vhathu vhane ndi khou nyanga u tou vha appreciate phanḓa ha vhathu, ndi Pfarelo na Tondani. Havha vhana vho ilwa, havha vhana vho shuma, vho Angie vho admitiwa Polokwane, ho vha hu vhone vhane vha khou dzula Polokwane. Hetsho tshilidzi tshingafho ndi a tshi livhuwa. Vha ri vho vhuya hafhanoni hayani, Pfarelo o vha a tshi shuma o dzula navho, o vula laptop o dzula navho a tshi khou ḓi vha dzinza. Vho ḓi sia vho ḓi zwi amba uri na Pfarelo a farane na vhaṅwe. Nṋe vhananga ndi vhaṱanu, ndi Mulisa, Mulalo, Tondani na Makonḓi. Ndi uri wa mala kana wa maliwa hafhanoni a u mukwasha a u mazwale, u, u, u ṅwana wa hone. Ndo vhona na na vho dokotela Mutshwane hafhanoni, navho ndi a tama u vha appreciate uri vha ṱhupha zwinzhi. Thi, u, thi ndi muṱuku u tshe na energy. Houḽa nda tshi to mu founela ndi ri ni iyani hayani, hupfi mma a zwi khou ita. O vha a si na thidza, o vha a tshi tou takuwa zwenezwo a ri hai hu na 1 2 3 ndi ḓo vha fha mushonga ufhio na ufhio. Ndi a zwi livhuwa, ndi tshilidzi ngori vhaṅwe vhathu vha tshi ḓo ri wa founela vha vho ri ndi busy ndi nga si kone, mara tshilidzi tsho vha hone musi mianga vha tshi khou lwala tsho vha tshi tshihulwane. Nṋe arali nda nga tou pfhi ndi khou amba nga mianga ḽi ḓo tsha ḓuvha, a vha ri ndi siele Tondani. Eh, ndi masiari vhathu vhoṱhe. Eh, nṋe nga miyanga a thi nga ḓo ambesa zwinzhi nga ha kereke. Vhathu vhoṱhe vhane vha khou amba vha khou ḓi vha sumbedzisa uri lwendo lwa kereke lwo vha lu hani. Ndi ḓo thoma u appreciate miyanga nga uncle. Uncle ndi muthu ane vho mu alusa u bva vhuṱukuni. Ḓuvha ḽe vha ṱuwa a ri kha nṋe, Daddy, nga Monday ho vha hu birthday yanga. Zwi amba zwo gugu vha vho tou lindela u ḽa khekhe yanga na na pizza ye vha nthengela vha kona u ṱuwa fhano shangoni. Ndi ri ee, vha vho tou lindela zwezwo. Houḽa muthu ndi tshi ri ndi PA ya ya vhuinzhi, fhethu hoṱhe hune vhuinzhi vha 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 hone u tea u vha a hone. Ndi humbula tshifhinga tsha musi hu na phathi ya mmane wanga Vho Magada vha si kone u ya vhuinzhi na uncle Ramusia. Ro ri ri tshi vhuya Pfarelo a ri kha vhuinzhi u khou hadzima 600, nṋe nda ri ndi khou hadzima 300. Ri ḓo vha vha yone ri tshi tou vhuya ri tshi tou swika Venḓa. Nda ri kha Pfarelo hei habe havha muthu ra vha fhei tshelede dzi nga si tsha thala dzo huma, a ri zame u vha dodzha. Ha ra vhuya ri tshi vhuya hafha nda ri ra tou vhuya nga vho 12 ri ḓo wana havhaḽa muthu vho eḓela. A ri tshi tou swika a dza vha dzi songo eḓela mani. Ri tshi tou dzhena ri tou fhedza u tou vala muṋango wa kamara ha dza vha dzo swika. Dza ri ndi khou ḓa tshelede dzanga vheiwe, ndi khou ḓa tshelede dzanga a thi khou huma. Uncle tshi sokou ri ee gugu kha vha vha vhudze daddy vha na 300 mma ndi 600 kha vha vha vhudze. Nda ri kha pfarelo habe havha muthu a vha nga ṱuwi ri khou tea u ḓa na pulane. Nda ri kha pfarelo okay havha muthu murahu hangei ndo vhuya nda vha sendela 1200 a ri tou ṱuwa ri ya kha iḽa transaction ri ite resend ya message houḽa ha ra ita resend ya houḽa message mara a zwino yo no dzhena nnzhi nda ra iṅwe ndi khou tou vha fhavho a i ngo fhela 5 minutes balance yanga i tshe yeneiḽa a ni ngo itisa zwone a ro no fhedza ro to i bvisa heiḽa tshelede. Zwino zwiṅwe zwe nda ndi tshi takalela zwone nga miyanga vho ri funza u shera. Miyanga vha nga si kone u fha mulisa 2000 ya si mone kha roṱhe. Ndi uri arali i 2000 kha mulisa i ḓo tea u vha 2000 kha nṋe, i ḓo vha 2000 kha Mulalo, i ḓo vha 2000 kha Pfarelo, i ḓo vha 2000 kha Makonde. A vha koni u bvisa tshelede vha ṋea muthu muthihi, vha pfa unga vha khou dzhia sia. Ende vha vha tshi kona u khuthadza muthu mani o kwata. Ndi khou humbula ḽiṅwe ḓuvha ndi tshi kha ḓi shuma MultiChoice, ndo vhuya ndo dinalea nga maanḓa. Nda ri miyanga hoyu boso wanga o nndina nga maanḓa, ndi khou pfa unga ngoho u khou nnyadza badi mani, u khou nnyadza nga maanḓa. Zwe a vha a khou mmbudza ṋamusi thi ngo tou zwi takalela zwavhuḓi, thi nga ḓo vhuya nda tenda u nyadziwa. Dza ri, Umm, zwaṋu ṅwananga, ni songo tenda. Nga hetsho tshifhinga a vha athu pfa na thaidzo ine nda khou ṱalutshedza. Ha pfi, Ni songo tenda u nyadziwa. Vha ntendela nda semana nda semana nda semana nda semana ndi tshi fhedza vha ri tondani we ḓa no ḓisedza nda ri ee ndi khou ḓisedza zwino hune ndo ima hone dza ri a ni ngo fhelela naa nda ri ndo fhelela hapfi ni khou vhona ni khou shotha tshanḓa kana ni khou shotha mulenzhe nda ri zwoṱhe zwo fhelela hapfi zwino ini ni vhilela ngani khuvha a songo ni ṱhukhula vho muraḓo vhutshilo a vhuye phanḓa ni tshe no bvelela ṅwananga so nda dovha nda tama u amba na nga ḽa zwiambaro nṋe ho vha ṅwana ane ndo vha ṱhupha badi kha zwiambaro zwa madzina ndi sa tendi u ambara tshiambaro tsha mashopho a fhasi dzi tshi ri kha nṋe ni ḓo zwi vhonavho ni tshi aluwa hezwi ndi tshi tou thoma u shuma vha ri hai luya lwendo lwo guma lwa zwiambaro thi tsha renga thi to swika to zwi vhona uri nda tou renga tshienda tsha 2000 muholo woṱhe wo ṱuwa afha a hu tshena tshine tsha nga luga then ndi ḓo amba nga lwendo lwavho lwo fhedza ngori ndi nṋe muthu ane ndo tshilesa navho kha lwendo lwavho lwo fhedza um zwithu zwo iteaho ndo foinelwa nga PA yavho ya ri didi gugu vha khou hana u ḽa nda ri vha khou hana u ḽa ni khou amba uri mini ni a ri a vha vhuse miarendi vha ri a vha khou ṱoḓa u ḽa vho no ḽa vho fura ha miarendi nango vha ri hai vha ri vha khou hana u ḽa a vho fura havhaḽa muthu nda ri okay vha fheni founu ndi ambe navho tshi amba navho ndi khou zwi pfha zwo havha muthu zwine vha khou amba a zwi khou tou ita zwavhuḓi mani vha confused nda foinela mulisa nda ri mulisa namba ni mbo ḓi litsha zwoṱhe zwine na khou ita ni ya makwarela ni tshi ya ndi khou humbela uri ni songo negotiator navho vha iseni sibadela a nangoho mulisa a vha isa sibadela the following day a founa nga matsheloni a ri ni hayani na nda ri tsho hayani ndi khou reila a ri ndi khou zwi pfha zwe ni khou reila zwino ni tshi khou amba a ri ni khou ya mushumoni na nda ri thi khou ya mushumoni ndi khou isa ṅwana creche a ri okay ndo ni sendela video nda ri okay ndi ḓo i vhona ndi tshi swika a dovha a founa mani a ri no i vhonana video no no i vhonana nda ri a thi thu i vhona a dovha a founa futhi ndi uri u khou ḓoroba a dovha a founa nda zwi vhona zwo e hezwi zwithu zwi tonga serious mani i ra ndime nda ima nda i vhona iḽa video nda ṱhukhuwa mbilu nga maanḓa a ri no i vhona musi nda ri ndo i vhona a ri ndi khou humbela uri ni vhuye nda ri mulisa nga hetshi tshifhinga a thi na tshelede nṋe a ri ndi khou ṱoḓa vhugai nda ri ndi khou ṱoḓa 1.6 a i panga iḽa tshelede nda swika kha pfarelo tshi swika kha pfarelo ndi wana pfarelo meeting nda mbo ḓi pfarelo khumbelo ni mute ndi khou humbela uri ni dzhie leave zwino ni vha vhudze zwo ni nga si tsha kona u shuma kha ḓuvha ḽa ṋamusi ri ye venḓa zwino ha pfarelo nangoho ha ngo fhedza minete a mbo ḓi amba muṱanganoni uri khou humbela u namba nda dzhia leave ri tse venḓa ra tsa venḓa ra vhuya ri tshi swika ra a ri mulisa ri ni pfuke nga NHC ni songo swika hayani na ngoho nda pfuka nga NHC ri tshi swika ra wana nyimele isi ya vhuḓi ri tshi ḓi ya ri tshi vha ḽisa na mini then ha ḓa pfhi vha khou ya Polokwane Polokwane nda ri mulisa havhaḽa muthu vha khou tea u ya Polokwane a ri murathu wanga zwa zwibadela ni a zwi ḓivha zwa uri zwi a mbalela mulalo nda mu founela ndi tshi mu founela a ri tondani ndi khou humbela uri ni ye Polokwane zwo u dzula na mini ri ḓo zwi vhona phanḓa ra takuwa nga vho past 1 ri tshi khou ya Polokwane tshi swika Polokwane ra dzula ra dzula sibadela mani ra dzula havhaḽa muthu vha sala vha tshi admitiwa nga vho 9 mara vha vha khou ḓi thusiwa vha tshi admitiwa nga hetsho tshifhinga a ri ḓivhi na zwa uri ri ḓo ya ra eḓela gai hu ḓo ṱangana mini nda ri kha pfarelo a ri thome nga u ṱoḓa vhudzulo tshi foinela mulalo na mulisa vha ri a ri khou ita zwo wara nga ha tshelede hafha zwino ṱoḓani vhudzulo huṅwe na huṅwe hune ni ḓo kona uri ni eḓele ṋamusi a ra ṱoḓa vhudzulo a ra dzula navho mani then nga tsha matshelo nga matsheloni ri tshi yo vha ṱolela hapfi havha muthu vho phaphama nga vho 5 ngori ro swika ra wana vho no vhuya nyana kha dzi sense dzavho pfi vha tshi tou vuwa nga 5 vha ri kha nese ndi na iṅwe nḓala khulu ndi khou ṱoḓa tie ndi khou ṱoḓa muroho ndi khou ṱoḓa vhuswa ndi khou ṱoḓa tshiṅwe na tshiṅwe ndi khou ṱoḓa vhurotho a zwi ḓe zwoṱhe hezwo zwithu ndi thome ndi tou ḽa ndi tou zwi pfha zwo ndo fura ha then ri tshi yo dzhena na mulalo ra swika ra wana vho eḓela ra tshuwa nga iṅwe nḓila heyo ra ri ṱhaṅwe na zwiṅwe zwithu zwo iteaho hafha mulalo u vha vhidza vhoinzhi mara heḽo ḓuvha ndo vhona iṅwe saidi ya mulalo ri tshi swika ngori vho tshuwa a ri mma vha vha ri mbuluvha wa musedza vha ri ee ṅwananga vhathu no ḓo nṱolelana ngoho ndi khou livhuwesa a ra thoma u amba hanefhaḽa mani ra thoma u amba mani mara lwendo lwavho lwa Polokwane hu na madokotela mavhili ane nda nga a livhuwa ho vhona Dr Mthombeni na muṅwe ano pfi Dr Mawila we a vha a specialist. Ro ḓa ra vhona tshinzhi khulusa mani havhaḽa muthu vha sumbedza zwe vha right, but u tshi swika vha tshi ḓo vhusa uri no no ḽana, nda ri a thi thu ḽa, vhone vha sumbedza vha khou ḽa mahinyahini, hapfi ḓi ḽeleni ṅwananga ndi tshelede dzanga edzi. U tshi ḓo swika wa ḓi doba nyana kulebula. Then u bva hone vha vhuya hayani, vha tshi vhuya hayani ra ḓi vha ri navho hanefha until zwi tshi bala. Mara kha lwendo lwoṱhe kha zwoṱhe ndi livhuwa tshifhinga tshavho havhaḽa muthu, vho ri alusa zwavhuḓi u vhuya u swika hafha hune nda vha hone. Maipfi ane vha vho ntsia nao ri hangei sibadela ndi maipfi mavhili ane ndi nga si a hangwe. Vho ri vhudza nga ha lufuno, vha mbudza nga ha tshelede. Na tshelede vha vho mbudza ngori nṋe nda ndi tshi dzula tshi vha dina havha muthu vhukati ha ṅwedzi tshi ei a vha ḓo nzamavho. Hezwi ndi nayo ndo vhuya hayani ndi a bva ndi tshi ya vhona ndosi nda vhuya nda ya vho KFC nda vhuya. Vha tshi ni khou tambisa tshelede nda ri vhone nṋe yanga a i ngi yavho, vhone a vha ḽi yavho, nṋe yanga yo ḓela u ḽiwa i a fhela nthu i ḓo sala i tshi liswa vhathu. Mara hafha vhukati ha ṅwedzi vha ḓo ni rovhedza vha ri ndo ni vhudza mini. So ei kha zwezwo nṋe ndi khou livhuwa Mudzimu, ndo vhona Mudzimu nga maanḓa. Tsha u fhedza ndi tsha Vho Mukwevho, kha Vho Mukwevho vha tshi founelesa nṋe nga maanḓa vha ri ha no ri mufunzi waṋu u ḓo ḓa mani, ha thu ḓa. Ndi ḓo founela Vho Mukwevho ndo hei ha Angie o rakesa ngei, ndi khou humbela uri vha ite tshifhinga vha ye vha vha vhone. And ndi livhuwa uri I think it was 2 weeks before vha tshi lovha vho ṱuwa vho nwa tshilalelo. So ndi livhuwa Mudzimu nga zwezwo, ndo livhuwa nga maanḓa. Na riṋe we ra vha ri sa ḓivhi zwinzhi ṋamusi ro zwi pfa. Ri sathu no fhedza tshifhinga, tshifhinga tshashu tshi khou sekela. Ri ḓo vha ri tshi khou ḓo vhidza vha civic vhane vha ḓo tevhelwa nga church representative. A ri imbe 170 church civic ha ḓa church representative vhane vha vha vho TC Mukhoḓobiano. Ri ḓe ngeno phanḓa ri tshi khou fhelekedza Vho Mukhoḓobiani. Ri ḓo takuwa nga luimbo lwashu kereke ya Luṱere. Vha ḓe ngeno phanḓa ri tshi fhedza mukegulu vha ḓo sala vha khou amba riṋe ra yo dzula fhasi. Raya hukuvhangana ho vhafu. lisaho vho tevhelaho zwivhi, ḽa Yesu a haṱulaho a tshi ri thi ni ḓivhi. He Yesu nṋe nda ranga u elelwa zwivhi zwanga, ndi dzhenwa nga dzinyofho, Murena nyofhoni dzanga, ndi fulufhela iwe, wo fela milandu yanga, u tshi ri ndi si rwiwe, dzina ḽanga ḽo ṅwalwavho kha bugu ya vho tshidzwaho, a u nga ḽi fhumuli, Murena ḽi ofhisaho ḽa tsengo khulu yau, nga ḽi ḓe ndi u vhone-vho, ndi swike phanḓa hau, ndi sengiswe ndi hangwelwe, dzinyofho kha dzi pandelwe nga khathutshelo yau. Welela dakalo Ngei phanḓa, welela dakalo ngei phanḓa, welela dakalo ngei phanḓa, muvhusoni wa Mudzimu. Welela dakalo ngei phanḓa, welela dakalo ngei phanḓa, welela dakalo ngei phanḓa, muvhusoni wa Mudzimu. Ndo ima phanḓa ha gogo heḽi masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, na nṋe ndi pfa ndo nyabwa, ndi pfa ndo tsa nga ṅwambo wa uri nda vha uri ndi khou ima nga tshifhinga tsha musi ndi tshi amba zwiṱuku nga havha vhane ra vha uri ro kuvhangana ngavho, honeha ndi tshi vha ḓivha kha tshiteṅwa tshine nda khou pfi kha ndi imele tshone. Nṋe ndo imela tshiteṅwa tsha kereke, kereke ine vhathu vha i ḓivha, kereke ya Evangeli ya Luṱere ine ri tshi i khauledza ra ri ndi ELCSA, Evangelical Lutheran Church in Southern Africa. Ndi kereke ya maitele. Vhathu vha tshi ri ndi kereke ya maitele ndi mafhungo a uri ndi kereke ya order, a huna na zwiṅwe lini. Fhedziha order ya hone ndi khou ṱoḓa uri namusi vha ḓivhe zwori maitele ane vhathu na khou amba ni khou amba o ḓitika nga milenzhe miraru. Mulenzhe wa u thoma u pfi tshilidzi. Hei kereke i tenda zwa uri u tenda ha vhone na u tshidzwa ha vhone tshi tou vha tshilidzi. Hafha tshikhuwani vha tou ri vha tshi ṅwala vha ri sola gratia, ndi nga grace, it's only grace alone, it's by grace uri vhone vha ḓipfe vhe mutendi vho tenda uri Yesu Kristo o mpfela. Mulenzhe wa vhuvhili ya ri ndi lutendo, ndi lutendo fhedzi lune lwa nga ita uri vhone vha pfi vha ṅwana wa Mudzimu. Faith, it's only by faith that you do believe, vha tende uri Mudzimu na ngoho ndi ene nga Yesu Kristo, nga Yesu Kristo. Mulenzhe hoyu wa vhuraru wa kona uri the Bible alone, ndi Bivhili i yoṱhe ine ya ṱanzielela muthu Ngoho nga ha vhuhone ha Mudzimu i si nga muthu. Vhone kha vha tshi ṱoḓa Murena kha vha mu wane ngafhi? Maṅwaloni. Ya mbo ḓi ri sola scriptura, vha mbo ḓi ri oh ndi kereke ya maitele, ndi milenzhe heyi miraru heyi. Zwino havha vhane ro kuvhangana ngavho mathabama a ḓuvha heḽi ḽo ḽa ṋamusi, ndi muṅwe wa vhathu vhane nṋe nga maṱo anga vho a muthu nda wana uri hezwi zwipiḓa hezwi zwiraru, tshilidzi, lutendo na ḽone fhungo ḽa Mudzimu, zwa vha zwi zwone zwithu zwe vha vha vho zwi farelela vha tshi tenda khazwo. Zwino musi zwo ralo, nṋe ri tshi khou ri avha muthu vha vha khou tenda izwo nga iyo nḓila, ndi uri ra vhona mini sa kereke? Vho Angie, arali ho vha hu na tshithu tshine vha tshi ṱhonifha na u tou tshi ofha, ndi Mudzimu. Wo vha u tshi ri u navho wa zwi pfa zwa uri a ni nga ambi zwiṅwe zwithu vha songo underline, vha songo talela nga fhasi uri hu na Mudzimu. Ndi ri kha zwithu zwoṱhe hu na Mudzimu. Zwino zwo ralo vha tshi khou ofha Mudzimu nga maṱo a riṋe vhathu vhane ra khou tou ḓitshilela. Muthu a ofhaho tshithu u a dovha hafhu a tshi ṱhonifha. Vho Angie ndi zwone vho lwala tshifhinga tshilapfu, fhedzi uri vha ṱhonifhe kereke, vhathu ri songo vhuya ra ḓixedza, ra ḓihangwisa na riṋe vha tshivhidzo vhe ra vha ri si tsha vha vhona, ra ri vha vho tou dzhia kereke vha vala na bugu vhe ri nṋe hezwo zwithu thi tsha dzhena khazwo. Musi ri tshi amba nga ha tshelede kerekeni, vhenevhaḽa vhane vha khou ḓa kerekeni na nṋe ndi tshi khou ḓiya, ndi vhone vhane vha ḓo ṅoṅorea badi, vha ni vhudza zwiṱori na zwitshakatshaka na vhuambaamba vhune na wana uri a ni tsha ḓivha zwa uri zwino hu khou pfi kereke ya Mudzimu i tshimbile hani. Fhedzi hafha kha Vho Angie ni tshi tou ri de, vha sokou ri vhone zwa zwino ngauri ndi tshe ndo ṱahelelwa, vha nnditshe vhege i ḓaho, kha vha ḓe na fulobo ndi dzhenise zwo fanelaho, na heyo iṅwe ine vha khou ri ndi yo fheletshedza ndi ḓo ḓi dovha nda vha fha. Nga iṅwe nḓila hoyo muthu e na e na lutendo lwa uri mini, o lea kereke, ndi ḓivha tshelede, tshelede ya hone i tshi bva ngafhi? Vhathuni. Ane a khou kona u swika kerekeni ḽiṅwe ḓuvha hafhaḽa a tshi khou gungula nga maanḓa uri zwi khou itelwani hezwi zwithu zwa tshelede ine ndi si ḓivhe zwa uri i khou shuma mini nahone gai. Nṋe tshe nda guda tshone khavho sa muraḓo wa kereke ya vha muthu, vho vha vhe na maipfi a phaṱho nga maanḓa. Vho vha vhe na maipfi a phaṱho lune vha tou ita na u tou vhudza zwa uri arali u khou vhona uri ee zwiṅwe zwithu nṋe ndi khou pfha ndi khou zwi teledza no amba nga hazwo na mini mini, vha ri vhone vha zwi ḓivha zwa uri afha vhutshiloni hu na mbidzo. Vhone vha nga vha vho vhidzwa nga Mudzimu a tshi khou ri kha vha shume hetshi na hetshi na hetshi, vhone vha nyaga u shushedziwa na nga vhathu, vha nyaga u deda vha humela murahu. Ri khou shuma, ri khou ya phanḓa. Vha khou ri ḽia sambi ḽo dzulaho fhaḽa kerekeni ḽoṱhe ḽi tou pfi vhana vha Mudzimu vhoṱhe vhoṱhe. Hai, na vhafunzi vho hwala vho inga hafhaḽa ngomu kerekeni. Hu na vhavhili, hu na vhararu, hu na vhanganangana vho tikaho zwa uri mini, fhungo ḽa Mudzimu kha ḽi tshimbile ḽi tshi ya phanḓa. Hayo ndi maipfi avho Angie e vha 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 tshi u ṱanzilela hone. Vhe ri hoṱhe hoṱhe kana vha gwadama vhe vhararu vha ḓivhe zwo uri u ḓo wana muṅwe muthihi ane a khou kokodzela thungo. Vhone vha songo tou humbula zwo uri zwithu tshifhinga tshoṱhe zwi ḓo vha zwo dzula fhethu huthihi. Vha Mudzimu vha fano ima ri si nete ngauri ri na mulisa. Mulisa a re hone ndi ene Yehova. Ndi tshipiḓa tshine riṋe ra nga ri ri tshi amba sa kereke ra ri ro vha vhona vho Angie vha vho khwaṱha, naho vho vha vha khou lwala vha tshi nga dzumbama nga tshiṱaka tsha vhulwadze vha ri ndi tambulelani ngo u ṱwa ndi khou bvisa na dzi contribution dza kereke ngeno ndi sa yi kerekeni ndi tshi khou lwala. Vho vha vha si na muhumbulo wo raloho na luthihi. Tshiṅwe tshipiḓa tshe riṋe ra tshe riṋe vhe ra vha ri khou kereka navho ra wana uri vha ri tika musi ri navho ndi kha gurupu yashu ya sele. Hafho fhethu vha tshi kha ḓi kona u tshimbila vho vha vha sa lovi na luthihi. Hezwi i tshi ri 5 ni tshi ri ri yo ṱangana ha Vho Mugede u sokou ḓivha zwa uri Vho Angie na vhone vha ḓo vha vhe henefho a vha nga litshi u swika. U tikedzela mini? Thabelo ine ya vha uri i khou imela tshipiḓa tsha u shumela uri kereke i tshimbile zwavhuḓi. Sa zwenezwi ndo ima hafha, nṋe ndi khou ima ndi muraḓo wa sele ya vhone Vho Angie. Lwa u fhedza ri tshi ḓa hafha muḓini, ndi musi ḽi ḓuvha ḽa musi ro kala zwa uri riṋe ri khou ḓo ita thabelo hafha muṱani hounoni na Vho Angie. Ra vho pfa upfi hai a vhaho vho tsa fhasi hangei. Ndi khou tou ṱangana na muthu getheni ra ri ha na zwino ro vha ro dzudzanya uri ri ḓo ḓa fhano. Ri vho ḓo fhira ra ya hangei ha vho ha vho Ntsandeni ra yo rabela hone. Ha pfi vha afho fhasi tshibadela tsha NHC. Ra sokou pfana sa group uri hi na vhavhili na vhararu a si khwine ra ḓo tsela ngei fhasi sibadela ra ya ra vha ṱola hone. Zwe ra si tsha kona u ya ngauri ha pfi vho pfukisiwa vho no vha ngafhi, vho no vha Polokwane. Ndi kha tshigwada tshe tsha vha tshi tshe tshe Vho Angie vha ḓi vha tshipiḓa tshatsho, vha tshi ṱuṱuwedza nga maanḓa uri ri songo neta. Kha ri vhe vhathu vhane ra ḓivha zwa uri a no khou shumelwa hafha ndi Mudzimu a re ṱaḓulu. Zwine ra khou ita a si u nakisela vhathu, ndi u lwela mimuya yashu na heyi ṋama yashu uri musi i tshi sala hafha mavuni, Muṋe wa muya a tshi dzhia a ḓivhe zwa uri u khou ṋula kha dennde yo dzulaho zwavhuḓi. Zwino tshiṅwe tshe nda wana uri tshi a takadza kha Vho Angie, hu na dzangano heḽi ḽa Prayer Women's League, thi vha khou vha vhona vho ambara yunifomo nga hafha murahu hanga. Heḽi dzangano a si ḽa mutambo, ndi ḽa u tika kereke. Ende na tshelede ḽi a i ṱoḓa ngori a ḽi khou nyaga uri kereke i wele fhasi. Arali hu tshi khou pfi hu na u hu na ṱhahelelo kha vhafunzi, nga pfanelo hu kha kha u holela vhafunzi, nga pfanelo ḽeneḽi dzangano ḽi fanela u rwa tshikwama vha ita sengo sengo uri mini mufunzi a ḽe hangei muḓini wawe. Ndi zwine kanzhi vha ḓo pfa vhafumakadzi vha thabelo ro ima ri khou gungula ri sokou he he ha ṋaṅwaha vha khou sokou amba iṅwe tshelede kheiḽa ngei nṱha mathina ndi tshelede ine a i khou ya tshikwamani tsha muthu ndi tshelede ine ya khou yo tika mini mushumo wa Mudzimu. Vho Angie ro vha vhona musi vhe kha Prayer Women's League vha tshi ṋekedza nga mbilu yoṱhe vho dzula fhasi vho rudza mbilu yavho uri fhungo ḽa Mudzimu ḽi songo swika hune ḽa fhumula, ḽi khou fanela u iswa u ya phanḓa. Nṋe ndi khou ri kha vhana vha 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 Vho Angie, ndo ḓowelesa u vhidza Vho Angie, vha Vho Angie, nda ri hafhaḽa kha Phisalema 90 ri wana uri A re Dafita u sumbedzisa uri Murena wo ḓi vha dzhavhelo ḽashu kha mirafho na mirafho, shango na ḽinnḓa zwi sa athu dzwalwa, u litsha uri havha vhana vha vhathu vha vhuye kha Iwe muṋe, Iwe muṋe Mudzimu. Fhedzi-ha, kha zwoṱhe uri a tshi iledza thabelo yawe heyi Dafita, A ri, U tonde mishumo ya zwanḓa zwashu. Iina, u tonde mishumo ya zwanḓa zwashu. Nṋe ri khou tenda zwa uri mubebi waṋu wo ni ranga phanḓa zwavhuḓi nga zwanḓa zwavho, vho ita zwoṱhe zwine vha kona, vha itela na lushaka zwine lushaka lu khou ṱanziela. Zwenezwiḽa zwe Paulo a ri a tshi amba i ri, Ni tshi ṱoḓa na vhalisa, ndi khwine ibvani ni ye ngafhi na mikotoni ni yo pfa zwa uri hu khou pfi ndi nnyi. Nṋe Vho Angie ro zwi pfa ṋamusi uri vho vha vhe vho vhe nnyi. Nṋe ndi khou humbela vese yo fhedzisela tshimbidza mushumo u khou vhilaela nṋe ndi khou dzhia tshifhinga. Ei. Vese yo fhedzisela ya luimbo lwa 257 kha phalaphala heyi ya, ya nyimbo dza vhatendi 257 I think ya ndi yone i ri kha ri shumele mudzimu ḓuvha ḽi ḓo kovhela kha ri vhudze vhathu lufuno lwawe musi ro vuledza zwoṱhe mishumo yo no fhela guvhanganoni ri ḓo dzhena hone khuvhangano khulukhulu ya vhakhethwa vha Mudzimu i tshi vhidzwa ngei ṱaḓulu ndi ḓo vha hone nda tshidzwa nga Yesu. Ro livhuwa. Phurogireme yashu ya i tshi ḓi tou vha ndapfu yone iṋe. Khou livhuwa vhathu vha tshi khou konḓelela ri tsini u fhedza. Zwo salaho a zwi tu lengesa ni. Ndi a zwi ḓivha uri vhafunzi vhanga vho maboho hai vha tou dzhebu dzhebu. Zwino vhathu vha songo vhilaela ri tsini u fhedza. Ri khou ḓa kha obituary. Obituary yashu i ḓo tou vha audio ine ra ḓo thetshelesa yone. Zwino vhathu vha ḓo fhumula ra pfa obituary, from obituary ri ḓo imba 107 audio i tshi to fhela u ḓo vha u khou ḓa vhafunzi vhashu vho Maboho vho AT Maboho vha ḓo ri ḓo vha takusa nga 107 107 hu pfi hu na goloi mbili dzo thivhaho Nganea vhutshilo ya Vho Angelina Vhengani Sisula. Heyi ndi nganea vhutshilo ye mufu vha sia vho ṅwala vhone vhaṋe. Ndo bebiwa nga ṅwaha wa gidiḓaṱahe fuṱhanu raru nga ḽa fumbilimbili ḽa ṅwedzi wa Fulwi kha shango ḽa Thinzheni. Ndi ṅwana wa u thoma kha munna wa vhaṋe Vho Elias Mudau na musadzi wa vhaṋe Vho Nyamuoki Dora Mudau. Ro bebiwa ri vhaṱanu, vhasidzana vhaṋa na mutukana muthihi. Ndo dzhena tshikolo phuraimari ya Muhuyu, nda fhirela Tshipako phuraimari he nda phasa hone murole wa vhurathi. Ndo vha wa mashudu nda vha musidzana wa u thoma u wana first class kha tshenetshi tshikolo tsha Tshipako Primary. Ndo ḓo fhirela Tshivhase Secondary School he nda phasa hone form 3. U bva afho nda ya gudedzini ḽa vhadededzi ḽa Tshisimani nda fhedza nga ṅwaha wa gidiḓaṱahe fusumbe rathi. Nga ṅwaha wa gidiḓaṱahe fusumbe sumbe nda thoma u shuma phuraimari ya Tshipako. Ndo ḓo vhingwa ha Sitsula nga munna wa vhaṋe Vho Tshivhidzo Norman Sitsula he nda fhaṱutshedzwa nga vhana vhararu, vhatukana vhavhili na musidzana muthihi vhane vha vha Mulisa, Mulalo na Tondani. Nga murahu ha u vhingwa, ndo ḓo shuma zwikoloni zwa phuraimari zwi tevhelaho, Mbahe, Tshidumbi, Dzivhani, Ha Mphego na Ha Magidi. Zwenezwi ndi tshi khou ḓi shuma, ndo ḓo isa phanḓa na pfunzo dzanga nda ṱhaphudza murole wa vhufumi, Standard 10, Raluswielo Secondary School. U bva afho nda ya Yunivesithi ya Venḓa nga ṅwaha wa gidimbili nthihi u swika nga ṅwaha wa gidimbili raru ndi tshi khou gudela NPDE. Nga ṅwaha wa gidimbili fumi rathi December nda bva pensheni ndi tshi khou shuma Sihambe Primary.